Үтүө күнүнэн күндү биир идэлээхтэрбит. Бу сахалыы тыллаах хаһыаттары ырытыыга холонуу бастакы тэрээһинин ыытаары гынныбыт. Истээччилэрбит билиҥҥи түгэҥҥэ, бу түгэҥҥэ аҕыйах оҕустар диэххэ, киириэхтэрэ диэн эрэнэбин. Онон дьон киириэр дылы уопсай хас хаһыат, хас редакция ыстатыйалары ыыппыттарын этиэх иннинэ бука барыгытыгар өссө төгүл Ытык Таатта сириттэн эҕэрдэ буолуохтун. Биһиэхэ эһиги биллэриигэ аахпыкка курдук Алампаҕа аналлаах элбэх тэрээһиннэр буола тураллар. Бу эрэ тэрээһин буолбатах, куруук быстала суох биһиги улуу убайдарбытын, улуу уһуйааччыларбытын, улуу дьоннорбутун кэриэстиибит, үйэтитэбит. Үлэ бары хайысханан барытынан барар. Бары хайысханан барар, онон хаһыакка сыһыаран Таатта саарыннара диэн бырайыакпыт 2013 сылтан үлэлиир. Ол былаһын тухары биһиги улуу дьоннорбут олохторун-дьаһахтарын архыыптан булуллубут саҥа докумуоннар уонна кинилэргэ анаммыт хоһооннор, үйэтитиллибит пааматынньыктар, үлэлэр, үлэ-хамнас туһунан тиһигин быспакка хаһыакка үйэтитиллэн, тиһиллэн иһэрин бука бары билэр буолуохтааххыт. Эһиги бэйэҕит даҕаны хаһыаттаргытыгар эмиэ оннук сырдатар буолуохтааххыт дии саныыбын. Биһиги хаһыаппыт 2011 сылтан проектарынан үлэлиир, онон бырайыакпыт элбэх. Хаһыакка сырдатарга бырайыактары таһынан кинигэни оҥорууга эмиэ араас бырайыактардаахпыт. Ол курдук Аартык арыйааччылар диэн, Таатта ытык киһитэ диэн, кыра оҕолорго аналлаах сиэним маҥнайгы кинигэтэ диэн уонна айар биир дойдулаахтарбытын көҕүлээрибит эмиэ бастакы кинигэлэрин бырайыагын оҥорон элбэх кинигэни таһаардыбыт. Ол туһунан эһиги эмиэ билэбит. Дьэ, дьоммут син кииртэлээн эрэллэр, онон була сүрүн темабытыгар киириэххэйин. Бу Алампалыы эттэххэ, сахалыы майгылаах хаһыаттар, сахалыы майгылаах ыстатыйалар диэн темаҕа биһиги сахалыы тыллаах хаһыаттартан ыстатыйалары мунньаммыт ырытарга, санаабытын үллэстэргэ холонобут. Онно бүгүҥҥү күннээҕинэн 12 улуустан хаһыат киирдэ, онтон хаһыат ахсаан, ыстатыйа ахсаана олох элбэх. Онон бүүс бүтүннүүтүн барытын ырытар биир-икки чааска кыаллыбата чуолкай. Онон ким эмит ыстатыйа таахталлыбакка хааллаҕына хомойумаарыҥ. Бу маннык тэрээһин бастакы эрэ диэххэ уонна салгыы коллегаларым, биир идэлээхтэрим эмиэ салгыахтара дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, билиҥҥи кэмҥэ сахалыы тылга сыһыан олох сытыырхайбыт кэмэ, олус күүстээх диэххэ уонна түргэнник тарҕаннык тарҕанар социальнай сеть диэн социальнай ситим араас хайысхаларынан сурук-бичик сурук-бичик диэн киһи ааттаамыан да сөп олох онно майгыннаабат даҕаны санааларын быһаарсар дьон үксээтилэр. Онон билигин биһиэхэ биһигини сүрүннүүр үлэбитин иилиир-саҕалыыр Саха бэчээт государственнай автономнай тэрилтэ сетевой издание диэни киллэрэн эрэр. Онон бу сетевой издание диэн ааттыыр куйаар ситиминэн хаһыаппыт олох тахсара саамай бириэмэтигэр уонна саамай наадалаах буолла диэн этиэхпин баҕарабын. Бүгүҥҥү ити туһунан өссө кэлин түмүккэ этиэҕим. Онтон бүгүҥҥү биһиги тэрээһиммитигэр көмөлөһүөхтэрэ суруналыыс, суруйааччы, чинчийээччи Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет филологическай факультетын суруналыыстыка кафедратын сэбиэдиссэйэ, биһиги бука бары ытыктыыр биир идэлээхпит, биир дойдулаахпыт диэххэ, Саха сирин чулуу киһитэ диэн этиэххэ сөп. Олег Гаврильевич Сидоров эмиэ биир наһаа ытыктыыр уонна хаһыаттар кини ырытыытыгар билигин этэргэ да омуннаан да этиэхпин сөп, салгын курдук наадыйар уонна урукку кини ырыппыт ыстатыйаларын истибит дьоллоох буоламмыт олус кэтэһэр суруналыыспыт, суруйааччыбыт Евдокия Семеновна Иринцеева-Огдо бэйэтин санаатын эмиэ үллэстиэҕэ. Маны таһынан биһиги улууспутугар саха тылын тылын учуутала Авсентий Егорович Мординов аатынан Тааттатааҕы лицей учуутала, Дьөҥкү сээн суруйааччыбыт кыыһа Оксана Прокопьевна Андросова уонна педагогическай үлэ ветерана, саха тылын учуутала, тылын учуутала, элбэх кинигэлэри республикаҕа литературнай ырытыыны оҥорон биһирэнэр Маргарита Романовна Егорова көмөлөһүөхтэрэ. Онон биһи билигин Олег Гаврильевич баар да диэбитэ. Сөп. Олег Гаврильевич Сидоровка тыл этиэхпин баҕарабын. Кини буоллаҕына сахалыы майгылаах, сахалыы тыллаах ыстатыйалар хайдах буолуохтаахтарын туһунан уопсай тылы этиэм диэн миэхэ бу сарсыардааҥҥа дылы эрийэ сылдьыбыта. Онон кинини кэтэһэбит. Онтон кини кэлэ илик киирэл буоллаҕына билигин мин ыстатыйалары ырытыыга оччоҕуна киирбитинэн барыым. Эп. Эбэтэр буоллаҕына мааҕыҥҥы саҕалаабыт санаабын бастаан онуоха баҕар Олег Гаврильевич кэлиэҕэ. Сөп. Ити мааҕын биһиги сетевой издание диэн куйаар ситиминэн хаһыаппыт туһунан эппитим. Онно ити бастатан туран тыл-өс өттүнэн олох эмчирээри гынныбыт. Онон буоллаҕына биһиги куйаар ситиминэн биһиги дьаһалтабыт көҕүлээһининэн түргэнник тарҕаммыт күн аайы материалларбытын тылынан-өһүнэн киллэрэн истэхпитинэ ватсаптарга социальнай ситим биһиги Один таких нормальный, да? Чуть поменьше, маленький дать. Олег Гаврильевич, браво. Браабаларыҥ, ха. Олег Гаврильевич, мин эйиэхэ тылы биэриэхпин баҕарабын, пожалуйста. Аха, ити күнүнэн күндү Алампа аатын сүгэр бастакы фестиваль биеннале хаҕаламмытынан уонна онно бу улуустааҕы хаһыаттар кытта олороллоро олус диэн мин санаабар хайҕаллаах уонна бу өссө төгүл көрдөрөр бу хаһыаттар оруолларын. Хаһыат улуус хаһыата билиҥҥи кэмҥэ инники сылдьарын өссө төгүл мин санаабар бу эһиги быыстапка тэрийэн, ону тэҥэ интернет нөҥүө сибээс тутан ыытаргыт, тэрийэргит олус диэн туһалаах уонна мин бу бэлэмнэниигэ сэттэ хаһыаты көрдүм. Ол курдук Амма олоҕо, Ньурба, Үөһээ Бүлүү, Эркээйи, Саҥа олох, Мүрү саһарҕата, Сунтаар сонуннара уонна көрөн астынан дуоһуйан олоробун диэххэ наада. Бастакы оттон арыйан көрүүм биллэн турар бу хаһыаттар тас көрүҥнэрин кинилэр дизайннарыгар болҕомтобун уурбутум уонна бары бэһэттэ хаһыат хэттиэн билиҥҥи кэм ирдэбилигэр билиҥҥи кэм билиҥҥи кэм саҥалыы туруорар ирдэбиллэр олус сөп түбэһэллэр уонна ити бу биһиги саха дьоно бу улууска олорон кырдьык даҕаны саҥалыы ити технологияны баһылаан бу хаһыаттарбытын өссө саҥа таһымҥа таһаарбыттар диэххэ наада. Холобура, мин бэйэм үлэбин Амма хаһыатыгар саҕалаабытым, онон улуус хаһыаттарын олоҕун Билиҥҥэ дылы билэбин диэххэ наада, наар сибээстэһэбин. Сибээстан оччотооҕу кэмнэргэ бу биллэн турар условия олох атын этэ. Били высокая печать диэн нууччалыы типографияҕа оннук оттон билиҥҥи кэмҥэ быдан атын буолла диэки технология киирэн ол өттүнэн көрдөххө хаһыаттар биллэн турар атын таһымҥа сылдьаллар уонна бу баҕардар ити кэнники били технологическай типографиялар уларыйыыларыгар биир өттүгэр хаачыстыба диэн мөлтүү сылдьыбыта диэн баар этэ. Ол гынан баран бу билигин типография оборудованиелара тупсан игин мин көрдөхпүнэ хаһыаттар олус билиҥҥи кэм ирдэбилигэр эппиэттииллэр. Тупсаҕайдар уонна дьону тардар күүстээхтэр дии саныыбын. Оттон биллэн турар ити тираж өттүнэн тираж биллэн турар түһэр кумааҕыга тахсар хаһыаттарга. Ол гынан ити улуус медиа уонна даҕаны биирдии хас биирдии хаһыат бэйэтэ араас ньымаларынан интернет нөҥүө, WhatsApp нөҥүө тарҕатара эмиэ ити хайҕаллаах. Онон итини дьүөрэлээн кумааҕыга таһаарар уонна ити саҥа технологияны туһанан дьүөрэлиир олус табыгастаах дии уонна мин бу биһиги журналистика кафедратыгар ити хаһыаттары вообще журналистика билиҥҥи сайдыытын үөрэтэр биһиги бэйэбит кафедра эрэ буолбакка университекка баар атын даҕаны кафедралар уонна тон биллэн турар ити Москваҕа, Санкт-Петербурга кытта бүтүн сибээскэ сылдьабыт уонна кинилэр санаалара биир ким биир кумааҕы хаһыат, кумааҕы сурунаал бу күннэргэ диэбиккэ лээстэн хаалар дьылҕата өссө да оннук оннук дьылҕата суох диэн. Ол аата билигин даҕаны кумааҕы хаһыат, сурунаал дьон күүтэр, кэтэһэр. Онон кинилэр барытын сыыпараҕа көһөрөр эрдэ дииллэр. Ити сөп буолуо. Тоҕо диэххэ, холобура, ити итиннэ өссө биир этиэххэ наада. Били мин бэйэм ити историческай өттүттэн хаһыаттары көрөр үөрэтэр буоламмын, биллэн турар, кумааҕыга баар хаһыат быдан харымтыата быдан туох диэххэ өр кэскиллээх. Тоҕо диэтэххэ ити цифровойбут биир кэмҥэ хотуллан сүтэн да хаалыах курдук. Ити электроннай носителлэрбит барыта эмиэ бэйэлэрэ үлэлиир, харыстыыр сорук болдьохтоохтор. Онтулара бүттэ даҕаны кинилэр эмиэ хотуллан хаалар кутталлаахтар. Онон мин биир бу кумааҕы хаһан даҕаны оттон оннук олох сүтэн хаалара ити киһи үйэбитигэр баҕас буолбата буолуо дии саныыбын. Уонна иккиһинэн хаһыаттар тиэмэлэрэ киэҥэ, социальнай проблематтан хаҥалаан култуура, история, спорт барытын сырдаталлар. Ол аата бу улууска туох буола турарый, ханнык проблемалар дьону долгуталларын ини барытын бу хаһыаттар арыйан көрдөххө биһи билсэбит, көрөбүт. Аны туран ити биллэн турар редакциялар бу быыстапкаҕа бастыҥ диэбит материалларын ыыппыттар курдук мин өйдөөтүм. Тоҕо диэтэххэ, быыстапкабыт аата «Сахалыы майгылаах ыстатыйалар» диэн. Онон ити талан ыыппыттар да буолуо баран барытын да кичэйэн да аахпатарбын ити бириэмэ уһуоҕунан, бириэмэ кылгаһынан. Ол да буоллар ити көрбүтүм бары мин санаабар олус тэҥ күүстээх ыстатыйалар бааллар. Ордук ити сахалыы тылы тутталлара уонна мин көрдөхпүнэ ити били ардыгар манна биһиэхэ Дьокуускай куоракка диэххэ даҕаны сахатыыга эксперимент бөҕө буолар. Ити араастаан тылы, нуучча тылын диэки сахатытыахха диэн биир өттүнэн сөптөөх хамсааһын, ол гынан баран ардыгар ити эксперименнэр киһиэхэ оччо дьоҥҥо сөбүлэппэттэр. Ону бу хаһыаттар, бу сэттэ улуус хаһыатын көрдөхпүнэ, Журналистар, хаһыат үлэһиттэрэ ити эксперименинэн үлүһүйбэттэр эбит. Онон мин санаабар ити олус сөпкө баран иһэҕит, хаһыат үлэһиттэрэ. Эһиги биллэн турар бэйэҕит нэһилиэнньэҕитигэр саха тылын, саха кэскилин ити тута сылдьар дьон буолаҕыт. Оннук даҕаны бу улуус хаһыаттарын оруоллара итиннэ олус күүстээх уонна мин санаабар кэскиллээх. Онон ити улуус хаһыата бу аҥардас журналистика эрэ көрүҥэ буолбатах, бу социокультурнай ити нууччалыы терминэн эттэххэ социокультурнай диэн буолар, ол эбэтэр кини социальнай оруоллаах, ол эбэтэр кини култуураҕа оруоллаах. Ити бастатан туран, биллэн турар, тыл, саха тыла дьоҥҥо тиийиитигэр уонна кэскиллээх буоларыгар бу хаһыаттар оруоллара билигин да үрдүк уонна оннук да буола туруоҕа. Аны жанр өттүнэн ылан көрдөххө, хаһыаттар хото тутталлар араас көрүҥнэри. Ити эмиэ олус хайҕаллаах дьыала дии саныыбын. Аҥардас били кылгас сонуннарынан эбэтэр корреспонденциянан үлүһүйбэккэ ити очерковай аҥардаах материаллар бааллара олус киһини үөрдэр. Ити билигин журналистиканы үөрэтэр чинчийээччилэр бары этэллэр бу очерковай уонна туох улахан эттээх ыстатыйалар Россия журналистикатыгар аҕыйаатылар диэн. Ол онно биллэн турар ити туох дьайар технологиялар интернекка интернет таһымыгар оттон эйгэтигэр киирэргэ улахан материаллары кырдьык баҕар ааҕааччыга соччо табыгаһа суохтара буолуо. Онтон дьэ бу кырдьык кумааҕы хаһыаттар, сурунааллар ити инник жанрдары очерк, ыстатыйа курдугу тута сылдьаллара олус наадалаах дии саныыбын. Вот онон ити тыл өттүгэр итинник уонна бу биһиги тон сүбэлэһии быһыытынан эттэхпинэ, холобура, ардыгар оттон канцеляризмнар диэххэ дуу иһин биир көстөн ааһаллар. Ити оттон өрүүтүн баар этэ. Биллэн турар, ону биһи барытын хайдах да сахатытан дуу, эбэтэр кинилэри туттубакка дуу кыайан ол холобура мунньахтары или араас докумуоннары кэпсиирбитигэр ону тумнарбыт кыаллыбат. Онон баар буолуохтаах буолуо, ол гынан баран иннэ хайдах эрэ көрүнүөххэ сөп өттө инникитин. Аны ити тылбаас эмиэттэн биллэн турар биһиэхэ биир эмиэ суолталаах боппуруос саха дьонугар. Аны ити кальканы наһаа туттабыт. Холобураттан бу билигин мин кэпсэтэрбэр эмиэ элбэх нуучча тылын туттабын. Аны сорох били саҥарар этиилэрин туох туруктара эмиэ калька курдук буолар. Это ити инник буккуллу биһиэхэ элбэх ити саха дьонугар уонна билин WhatsApp-ка көрдөххө аахтахха ити кылгатыылар нууччалыы уонна то ити оннооҕор ок окей диэн били туттар игин ити ити туһа эмиэ туспа вопрос, но ити өттүгэр бу биллэн турар хаһыат үлэһиттэрэ иһин нэһилиэнньэҕэ бэйэҕит санааҕытын тириэрдэн иннэ күүскэ үлэлииргит эмиэ билиҥҥи кэм ирдэбилэ буолуо дии саныыбын. Уонна оттон ити нууччалыы материаллары биллэн турар иһин биир хаһыакка тахсыахтаахтар. Ону ити Амма хаһыата туспа сыһыары курдук мунньан нууччалыы сыһыары оҥорбуттан иһинээр эмиэ биир кэрэхсэбиллээх суол дии саныыбын. Итини эмиэ атын да улуус хаһыаттара тутуһуохтарын сөп этэ итинник идеяны. Тоҕо диэтэххэ били сахалыы аҥара сахалыы аҥара нууччалыы балаһаҕа ити материаллар сылдьаллара ардах хайдара толоос баайта көстөр. Ити өттүн эмиэ улуус хаһыаттара өссө толкуйдаан көрүөххүт этэ дии саныыбын. Уонна биһи ардыгар ити тылы араастаан туттабыт. То наһаа сахатытан кээһэбит, оннооҕор бэл ити дьон аатын, араспаанньатын ардыгар буоллаҕына аҥардас туох тон Нууччалыы сылдьаллар. Итиннэ хидара биир кэлим туох диэххэ сыһыан наада буолара этэ буоллар ордук буолуо этэ. Онон холобура бүгүҥҥү кэпсэтиигэ бу инникитин хайдах эрэ бу хаһыат үлэһиттэрэ бары түмсүбүппүт бу олус үчүгэй уонна сүбэлэһэн баҕар манна туох хаһыат тылыгар ити тылдьыт оҥоруохха сөп эбит дуу дии санаатым. Эһиги күүскүтүнэн, хаһыат үлэһиттэрин күүстэринэн. Эһи бэйэҕит сүбэлэһэн оччоҕуна холобура хоту да улуустар, Бүлүү эҥэрэ, бу киин улуустар бары ханнык эрэ тыллары бииргэ туттар курдук оннук тылдьыт оҥостоҥҥут ону тутуһаргыт табыллар. Ити холобура учуонайдар гуманитарнай чинчийии института биһиэхэ университекка ити билин туох диэн институт языков и культур народа Северо-Востока диэн нууччалыыта кинилэр эмиэ бэйэлэрэ көрүүлээхтэр, элбэх үлэни ыыталлар, ити эмиэ тылдьыт таһаарбыттара. Ол да буоллар мин ити тылдьыты дьүүллэһиигэ хас үс-түөрт сыллааҕыта буолан турар туохха бэчээт диэтигэр онно эппитим бу хаһыатчыттар биир хаамай улуус хаһыатчыттара бу дьоҥҥо дьону кытта тэҥҥэ үлэлиир дьон тыа иһигэр хайдах кэпсэтэрин ону хаһыакка тиһэр дьон кинилэргэ эмиэ болҕомто ууруххана диэн холобура ол биһи университекка институкка олорон эрэ бэйэбит бу маннык буолуон сөп диэн сахатытыы эбэтэр хайааһын олоҕу кытта сибээһэ суох буолан да хаалан сөп. Ол иһин итиннэ хаһыатчыттар ити инникитин ини толкуйдуургут этэ буоллар, онно холобура биһи кафедра бөттүттэн уонна киин манна Дьокуускайга ити уопуттаах биһи журналистарбыт биллиилээх сахалыы журналистарбыт кыттыһыахтарын сөп этэ диэн. Миэнэ итинник кылгастык уонна эһиэхэ улахан ситиһиилэри, махталы уонна бу Таатта улууһа олус диэн үчүгэй тэрээһини тэрийдэ. Алампа аатыгар сүктэн сүгүрүйэн бары саха дьоно биһи онно түмсэбит. Онон бу олус наадалаах уонна мин санаабар инникитин бу өссө даҕаны өрүүтүн оттон биеннале диэн буолалаата икки сылга биирдэ диэн буолар буоллаҕа дии. Оннук тэриллэр этэ буоллар уонна ити бу хаһыаттар быыстапкалара эмиэ өрүүтүн инник тарҕанара баҕар бу Алампа эрэ тугар буолбакка атын да бэчээт күнүгэ эригин эмиэ тэрийтэлиэххэ сөп этэ диэн. Дьэ, мин итинник кылгастык Анна Константиновна. Олег Гаврильевич махтал. Үтүө санааҕар биһиги көрдөһүүбүтүн ылынан кэлэн кыттыбыккар улаханнык махтанабыт. Уонна бүгүҥҥү кэпсэтиигэ өссө даҕаны араас кыта кыттаргыт буолуо диэн баҕа санаабын биллэрэбин. Биһиэхэ буоллаҕына кыттыһар бу ырытыыга Евдокия Семеновна Иринцеева кини хомойуох иһин ыалдьан хаалла, ол гынан баран бэйэтин санаатын манна миэхэ ватсапка суруйан ыыппытын билигин ааҕан биэриэҕим. Так. Кини хаһыаттары ырытта уонна мааҕын саҕаланыытыгар эппитим курдук урут били суруналыыстар мунньустар мунньахтарбытыгар кининэн хаһыаттары сахалыы тыллаах хаһыаттары ырыттараллар этэ. Ону биһиги наһаа сэҥээрэн, наһаа үчүгэйдик олох истэр этибит уонна наһаа элбэх туһалаах сүбэлэри ылар этибит. Ол курдук биир сыл өйдүүбүн, хас даҕаны хаһыаты ырыппытыгар мин буотун куттанан, били уочарат буоллаҕа дии. Хас эрэ хаһыаты таллыбыт диэтилэр, ол иһигэр Таатта диэн эмиэ баар. Оо, дьэ хайдах эрэ ырытара буолла диэммин куттанным аҕай, долгуйа аҕай олоробун. Онтон арай истэн барбытым олох наһаа үчүгэйдик олох дьиҥ кырдьыгынан олус үчүгэйдик сахалыы дьиҥ баарынан ырытар буолан биэрдэ. Инньэ гынан үөрэ санаатым, ээ чэ итэҕэстээх буоллахпытына хата көннөрүнэрбитигэр наһаа үчүгэй буолсу диэн. Онтон ол ырыппытын кэнниттэн наһаа сөбүлээммин Тааттаҕа манна кинини ыҥыран ылан семинар ыыттарбыппыт, общественнай корреспонденнары Эдэр кэриспэндиэннэри ыҥыраммыт манна наһаа үчүгэй тэрээһин ыыппыппыт. Онон кини биһиэхэ эмиэ туһата баһаам. Ол ону үтүөтүк санааммын бу һырыыга эмиэ Евдокия Семеновнаттан көрдөспүппүн бу суруйан ыытта. Ону дьэ бука бара истэргитигэр ыҥырабын. Бу тэрээһиҥҥэ анаан Ньурба, Сунтаар, Үөһээ Бүлүү, Уус Алдан, Мэҥэ Хаҥалас, Чурапчы, Амма улуустарын хаһыаттарын холбуу тутан ырытыыга биэрбиттэрин көрдүм. Барытын көрөн тэҥнээн ыллахха, бүгүҥҥү күҥҥэ нууччаттан эрэ буолуо дуо, омук тылыттан киирии элбэх. Ону ханна да ылан ылгыыр кыах суох. Ол эрээри үксүгэр сахалыы тылынан этээри гыннахха, ол киирии тыл өйдөбүлүн ылынан атыннык ханарытан этэ сатыыр эмиэ мэлдьи табыллыбат. Ити иһин мин оннук уу сахалыы суруйууну эрэ наар көрдөөбөккө, бастакытынан төһө кыалларынан санааны сахалыы сатаан этиллибит, иккиһинэн нуучча тыла кыбытыктаах да буоллар, сүнньүнэн сахалыы тыына баһыйбыт суруйуулары араартаан ыллым. Хайҕабыл тылын этэбин Амма олоҕо хаһыат үлэһитэ Алтана Артемьеваҕа. Суруйарыгар тылын-өһүн чочуйа сатыыра, сахалыы тыыҥҥа тиийэ сатыыра тута көстөр. Хас эмэ матырыйаалын көрдөххө, сырыы ахсын тупсан иһэрэ мааны, чуо. Мээндигиттэн Быраккыыр Жирков сылгы оһоҕуйан охтуута диэбитэ олус да бэрт, чахчы сахалыы кут иҥмит суруйуута. Этиллэринэн даҕаны, ийэ тылы аҕа киһи тыыннаах хаалларыа диэбиттэрин кэрэһэлиир туоһу. Тоҕо диэтэххэ, төрүт дьарыкпытыгар булка-алка, иһирдьэ-таһырдьа түһүүгэ, дьиэ тас өттүгэр сырыыга, туттар тэрилгэ, ол-бу айылҕа көстүүтүгэр тыл сүмэтэ иҥэн сылдьар. Муҥхалаабат киһи ураҕаһы, маҥкыны араарбат. Бултаабат киһи айаны, тиргэни билбэт. Сылгыга чугаһаабат киһи оһоҕуйууну билиэ баарай? Онон улахан хайҕабылы кытта ырытыы сиэринэн махтанабын диэн диэх тустаахпын. Үөһээ Бүлүүттэн элбэхтик суруйар Валентина Догоюсованы балачча сахалыы санаатын сурукка түһэрэ сыһыах эбит диэн бэлиэтиибин. Уокка былдьаммыттар тустарынан суруйуутугар ордук кэннигэр чуо-бааччы сахалыы тыыммыта чахчы киһи сүргэтин таарыйар. Мэҥэ Хаҥалас Эркээйитэ ааспыт сылга бастыҥ хаһыат буолуутугар мин сыныйан көрбүтүм, тэҥнээбитим. Ол иһин бу сырыыга олус хатыйсан туран хас биирдии суруйууну көрдүм. Үчүгэй дэппит үтүө аатын уйар дуо диэн ирдэбилинэн. Хайҕаатым эрэдээктэри, олус да бэртик дьаһаммыт. Урукку суруйууну Федор Охлопков 2000 сыллаахха Саха сиригэр бэчээттэппит ыстатыйатын хос биэрбит. Дьэ уот харахха сахалыы тылы тыынныыр уонна тыыннаах хаалларар туһугар университетка да үөрэтиэх матырыйаал. Итиэннэ сынньалаҥҥа рубрикаҕа Степан Марков «Чуорунай, үчүгэй тыллары истээри» диэн кэпсээннэрин биэрбитэ туохха да тэҥэ суох кэрэ. Эмиэ манна ийэ тылбытын харыстыаҕын диэн Елена Прокопьева суруйуута тэҥнээн көрөн сыана быһыыга уонна онтон сиэттэрэн бүгүҥҥү туругу анаарыыга, кыһалҕаны билиниигэ олус сөптөөх чаҕылхай суруйуу. Бука барыгытыгар сыралаах үлэҕит үтүө көрдөрүүлэригэр сыныйан ааҕа да олорор киһини үөрдэр түгэннэрдээххитигэр махтанабын. Евдокия Ринцеева Огдо айар кинигэ кыһатын эрэдээктэрэ диэн Евдокия Семеновна биһиэхэ суруйан ыытта. Махтал буоллун Евдокия Семеновнаҕа уонна бу ханнык ыстатыйалары кини чуо-бааччы эттэ диэн ыйытыыга мин эһиэхэ быһа тардан ааҕыахпын баҕарабын. Холобура, Евдокия Семеновна эппит. Эркээйи хаһыатыгар Елена Прокопьева Российскай Федерация Россия суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ суруйуутугар маннык тыллар бааллар. Мин быһа тардан ааҕабын. Бу сахаларбыт оҕолорун нууччалыы иитэллэр, оҕолорун кытта нууччалыы кэпсэтэллэр. Саха кылааһыгар үөрэнэр оҕолор сахалыы дэҥҥэ эрэ саҥараллар. Үгүс оҕолор көмпүүтэр, суотабай төлөпүөн кулута буоллулар. WhatsApp улахан алдьатыыны оҥордо, тылы буортулаата, киртиттэ. Эдэр оҕолор, ыччаттар, сороҕор улахан да дьон WhatsApp-ка тылы кылгаттаҕа буолан, нууччалыыта, сахалыыта биллибэт суругу суруйаллар, кавычка иһигэр суругу диэн. Кыц тугу тугу кына сылдьаҕы, сыдьаҕы тох кэпсиэн. Дьэ бу маннык суруктары аахтаххына, үрүҥү-хараны ырыҥалыыр киһиэхэ туох санаа киириэн сөбүй? Хаарыаннаахай сахабыт тылын сорун сордоон, муҥун муҥнаан ханна тиийэбит? Биир учуутал икки саллаат суругун тэҥнээн көрбүт этэ. Дьэ бу олус интэриэһинэй. Маны истиҥ эрэ. Биирэ ааспыт үйэҕэ хеттуону сыллардаахха, иккиһэ саҥа үйэҕэ 2012 сыллаахха таптыыр кыыстарыгар суруйбут суруктарын. Оо, маны ааҕан баран олох ытыы сыспыттаахпын. Бастакы уол суруга буочардыын, ис хоһоонунан кыыһыгар истиҥ, сылаас, ыраас сыһыанынан быдан үрдүк таһымҥа турара. Оттон саҥа үйэбит эдэр киһитин суругун киһи туох да диэн сыаналыан булбат. Буочара тураах хаампытын курдук, тылы өһө, тыла-өһө быстар мөлтөх, быдьар да диэххэ сөп. Биир тылга үс сыыһаны оҥорор эбэтэр буоллун-хааллын эрэ диэн суруйбута дуу. Ол суругу санаатахпына, билигин да санаам түһэр. Тыл-өс дьадайыыта, өй-санаа барбахсыйыыта, кыыһы киргэ хо тэпсии барыта баара ол сурукка. Түмүкпэр этиэм этэ, сахам дьоно кустук араас өҥүнэн чаҕылыйа оонньуур ийэ тылбытын харыстыаҕыҥ, санаабытын сайа этиэҕиҥ, сиргэ-буорга тэпсимиэҕиҥ. Дьэ, ити ыс тыллары бу ыстатыйаны киһи ааҕан баран чахчы даҕаны билиҥҥи үйэҕэ олус киэҥник тарҕана охсон хаалбыт кавычка иһигэр сурукпут сүрдэннэ. Онно утары турааччы мин саныахпар аан бастакы инники күөҥҥэ иһээччи биһиги байыастар буолуохпутун сөп курдук. Онон бу бүгүҥҥү тэрээһин даҕаны, атын даҕаны сахалыы тылга аналлаах тэрээһиннэр бары билиҥҥи кэмҥэ адьас салгын курдук наадалаахтарын өссө туоһулуур диэхпин баҕарабын. Сөп. Аны туран өссө Евдокия Семеновна тыл туһунан эппитин материалы киллэрбитэ. Так, ол онтон мин ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Степан. Степан Марковы билигин биһиги сетевой изданияҕа киирэн эрэбит. Се бу муус устар ыйга киириэхтээхпит. Онно эккирэтэн тураҥҥыт эһиги бу Степан Марковы суруйааччыны, журналист, журналист айымньыларын ааҕыаххыт дии саныыбын. Бу сетевой изданияҕа бары улуус, республика бары улуустарын хаһыаттара бары баар буолуохпут. Онно киһи эккирэтэн туран ааҕан хайдах эрэ өйдүүн-санаалыын холкутуйаҕын, уоскуйаҕын, киһиэхэ уоскулаҥы биэрэр олус үчүгэй ыраас майгылаах, алампалыы эттэххэ сахалыы майгылаах ыстатыйа, сахалыы майгылаах сурук диэхпин баҕарабын. Олус үчүгэй ис хоһоонноох, олус үчүгэй айылгылаах диэммин. Сөп. Уонна буоллаҕына, били да эркээйи диэни ханна баарый? Тыл диэн. Чэ сөп, итирдик кэлин буллахпына өссө тиийэҕим. Билигин буоллаҕына мин өссө ырытарыгар көрдөһүөхпүн баҕарабын. Мааҕын эппитим курдук, биһиэхэ бу Арсентий Егорович Мординов аатынан Тааттатааҕы лицей баар. Эмиэ бэйэтэ туспа суоллаах-иистээх, элбэх оҕону куорсун анньан олох үчүгэй оҕолору, үөрэнээччилэри ииппит, үөрэппит, такайбыт учууталлар үлэлииллэр. Олортон биирдэстэригэр биирдэстэриттэн биһиги Таатта хаһыат общественнай корреспонденыгартан Оксана Прокопьевна Андросоваттан көрдөспүппүн бу кэлэн олорор. Киниэхэ тылы биэриэхпин баҕарабын. Үтүө күнүнэн хаһыат үлэһиттэрэ, хаһыаты ааҕааччылар, хаһыат сонунун үөрэ-көтө үллэстэ кэпсээччилэр. Бу манна миэхэ Сунтаар, Муома, Уус Алдан, Томпо, Кэбээйи хаһыаттарын ырыт диэн Анна Константиновна көрдөһүүтүн быһа гыммакка бу сирийэн аахтым. Бастатан туран бу Сунтаар хаһыата Сунтаар сонуннара диэн балаһаҕа Алексей Андреевич Иванов Күндэ төрөөбүтэ 125 сылыгар аналлаах Күндэ төрөөбүт сыла тоҕо уларыйда диэн Аркадий Яковлев Сунтаар улууһун муниципальнай архыыбын сэбиэдиссэйэ, кыраайы үөрэтээччи бэрт кылгастык, сонуннук, сэргэхтик суруйбут. Кини саха норуотун биир киэн туттар киһитэ Алексей Андреевич Иванов-Күндэ төрөөбүт сылын чуолкай быһаарбыт. Биһи билэрбитинэн, оҕолору үөрэтэ сылдьарбытынан, саха киһитэ ааҕар, туһанар матырыйаалларыттан көрдөххүнэ, кини өр сыллар тухары 1898 сыллаахха төрөөбүттэ диэн биһиги кэпсии-ипсии сылдьабыт. Онтон бу архыыбы хасыһан уонна бу кини архыып көстүбүт фондатыттан матырыйааллары хасыһан көрбүт уонна ол ону көрөн баран Күндэ 1898 сыл тохсунньу 16 күнүгэр, билиҥҥи халандаарбытынан тохсунньу 28 күнүгэр Сунтаар улууһун Хаҥалас нэһилиэгэр күн сирин көрбүт диэн уонна бу хантан ылбыт ссылкатын ону ыйар. Онон былаана бу чахчыны биһиги билиниэхпитин наада, наһаа туһалаах материал тахсыбыт диэн олус сэҥээрэ, сэргии көрдүм. Онтон бу Сунтаар сонуннара балаһа анныгар Надежда Кузьмина Сунтаар киин бибилэтиэкэтин үлэһитэ Күндэҕэ сыһыаран өссө ордук күлүмүрдээн, өссө ордук күндэтийэн диэн бу ыстатыйатын таһаарбыт. Бу манна кини наардаабыт Күндэ прозата диэн, Күндэ драматургията, Күндэ тылбаасчыт, Күндэ уонна саха бэчээтэ, Күндэ тыл үөрэхтээҕэ, Күндэ аатын үйэтитии диэн. Дьэ бу наардаабытым мин 11 кылаас оҕолоругар анаан-минээн оҕолор ааҕан баран бэйэлэрин санааларын үллэһиннилэр уонна бу манна биири бэлиэтээтилэр. Күндэ диэн наһаа даҕаны аар-саарга аатырыан аатырбыт, олох суруйааччы эрэ быһыытынан буолбакка, киһи быһыытынан, саха омугун үйэтитиигэ үлэлэспит киһи быһыытынан сыаналаабыттарыттан мин олус үөрдүм. Бу Күндэ саха бэчээтигэр кини Семен Андреевич Новгородов алфавитын тарҕатыыга күүскэ үлэлээбит уонна саҥа олох түргэнник киирэн бэчээт нөҥүө ыытылларын ситиспит Күндэ бэчээтэ суруга-бичигэ сайдыыты саха бэчээтэ суруга-бичигэ сайдыытыгар улахан үтүөлээх киһи буоларын бары тоһоҕолоон бэлиэтээтилэр. Уоннаттан бу хаһыат сирэйэ, хаһыат тыына улуус сирэйэ буоларын тоһоҕолоон бэлиэтиибит. Сунтаар улууһа Күндэнэн киэн туттарын өссө биирдэ бичийэн суруйбут. Бу ыстатыйаҕа Күндэ мөссүөнэ уонна бары билэр, сөбүлээн ааҕар «Төрөөбүт тыл» диэн хоһоонун киллэрбитэ бу ыстатыйаны олус киэргэттэ. Онон Надежда Кузьмина сахалыы саха тыллаах, саҥаттан саҥа ааҕааччыларга кини аата ааттана турарыгар Софрон Данилов саха народнай суруйааччыта этиитинэн түмүктээбитэ өссө ордук күүһүрдэн биэрэр. Саха поэзиятын аан маҥнайгы страницатыгар биир саамай кэрэ, саамай чаҕылхай строка. Күн-дьыл ааһан истэҕин ахсын өссө ордук күлүмүрдээн, өссө ордук күндүтүйэн көстөр строка Күндэ уран илиитинэн суруллубута. Онон бу ыстатыйа аата өссө ордук күлүмүрдээн, өссө ордук күндүтүйэн диэн Софрон Петрович Данилов этиититтэн ылыллыбытын бу ааптар ону наһаа үчүгэйдик биллибэтинэн бигэргэтэн кээспитэ хайдах эрэ киһи сүрэҕэр өссө күүскэ сылаанньыйан киирэр. Муома хаһыатыгар Индигиир уоттара олунньу 26 күнүгэр 2020 сыллаах диэн Афанасий Иванов суруйбут «Реалист буолар ордук уйулҕа өттүттэн» манна наһаа элбэх нууччалыы тыллар бааллар. Оптимист, депрессия, позитив, депресс, стресс, психология диэн. Ону оттон мин бэйэм үөрэхтээх киһи буоларым быһыытынан бу манна наһаа хайдах эрэ олуонатык иһиттэ кулгааҕым. Онтон оҕолорго социальнай коммуникация мөлтүүр диэн бу маны холобура мин оҕолорго этэбин наһаа элбэх нууччалыы тыл туттуллубут дии оҕолор ону эһиги туох дии саныыгытый диэбиппэр оҕолор этэллэр. Отон бу оҕолор оҕо ааҕыытыгар, оҕо ылыныытыгар, оҕо хараҕынан туох даҕаны оннук омнуолааҕы көрбөтүбүт диэтилэр. Ол иһин биһи билиҥҥи биир омнуолааҕы көрбөтүбүт гынан баран, саха тыла сүтэн симэлийэн эрэрин биир туоһута бу ыстатыйаттан көрөбүт диэбиттэрэ хайдах эрэ сүөм түстүм. Онон былаана бу Муома улууһа Индигир уоттара реалист буолар ордук диэн холобура бу психологическай уйулҕа киһи уйулҕатыгар баҕар хара дьай кэмигэр киһи санаата оонньууругар сөптөөх буолуо диэн таһаарбыта буолуо гынан баран бу маны хайдах эрэ өссө биир өттүттэн атыннык суруллубута буоллар диэн баҕа санаабын этэбин. Уус Алдан Мүрү саһарҕата диэн бу Дүпсүн нэһилиэгин киэн туттар киһитэ диэн Ам Ховрова диэн Дүпсүн нэһилиэгин аатынан суруллубут. Бу манна Иван Дмитриевич Стрекаловскай РСФСР үөрэҕириитин туйгуна, бэйэтэ бочуоттаах улахан киһи, нуучча тылын учууталын быһыытынан сурул кини кэнники бэйэтэ тоҕо бу киһини биһиги киэн туттар эбиппитий диэҥҥэ кини нуучча тылын учууталынан өр сылларга үлэлээн баран санаа киирбит киниэхэ. Мин бу олорор олохпор кэннибиттэн туох хааларый диэн. Туох хааларый? Мусуой хаалар диэн бу бэйэтэ суруйбут. Бу мусуой буллаҕына кини тэрийбит. Ол иһин бу манна хайдах эрэ кини аатын өссө аатын умнубаттарыгар, өссө төгүл үйэтитэллэригэр хайдах эрэ сөптөөх соҕус диэн бу түмүккэ оҕолор оҕолору кытта эдэр ыччаттары кытта сэһэргэстэһэн баран эһиг бэйэҕит олоҕу олорон баран туох хааларый диэппэр биир оҕо туран суруллубут суоруллубат киһи кэнниттэн хаалар бу хаһыат диэтэҕэ үһү. Онон дьэ киһи кырдьык даҕаны бу хас биирдии улуус киэн туттар киһитин маннык наһаа үчүгэйдик умнуллубат ааптар балаһаҕа итинник киллэрбитэ бэртээхэй. Манна дьэ салгыы көрөбүт, салгыы бу көрөн иһэбит. Бу манна туох Томпо илдьитэ диэн хаһыат. Томпо илдьитэ хаһыакка тэрээһин диэн балаһаҕа Лена Слепцова суруйбут. Лена Слепцова бу хара дьай кэмигэр дьон санаарҕаан, хаһыаты эрэ кэтэһэн, мыҥаан олорор кэмнэригэр бу Томпоттон тахсыбыт ааптардары, биэс ааптары Борис Павловы, Даадары, Дорҕоон Дохсуну, Байаҕантайы, Тулааһынабы барытын бу биэс киһи хоһооннорун күрэх курдук куйаар ситиминэн ыыппыттара наһаа үчүгэй, наһаа сонун диэн киһи бу ыстатыйаны ааҕан баран киһи хайдах эрэ үөрэ чэкчэс гына түһэр. Тоҕо диэтэххинэ айымньы сытар, кинигэни билигин соччо аахпаттар, онтон хаһыаты ыллын, бу холобура хаһыаты ыллын. Бу хаһыаты ыллаххына барыта бу манна дьэ көстөр, бу манна хоһооннорун дьэ оҕолор ааҕаллар. Бу Борис Павлов билигин көмүөлгэ үлэлии сылдьар, ону кини хоһоонун хоһоонун аахпыттар, биэс кыттааччы аахпыт, Даадар хоһоонун үс киһи, Дорҕоон Дохсун хоһоонун икки, төһө даҕаны сэмэй 25 кыттааччы кыттыбытын иһин, бу Томпо хаһыатыгар суруллан, остуоруйаҕа киирэн, бу маннык тэрээһин өссө салгыы турар сэргэх күрэҕи таһаарбыттар диэн түмүгэр Лена Слепцова дьоннор санааларын хайдах саҥарбыттарын илэ-чахчы хайдах баарынан саҥарбыттарын бу хаһыакка киллэрэн, киллэрэн биэрбитэ сэргэхситэр. Онон дьэ бу саатар бу күрэхтэһии ыытыллыбытын хаһыакка бигэргэтэн баран аллараа өттүгэр Борис Павлов икки хоһоонун, Байаҕантай икки хоһоонун наһаа үчүгэйдик сахалыы алаас ортотугар күрүө күрүө турар, өссө даҕаны кэбиһиллэ илик от хаартыската бу манна турар. Аны дьэ этэн этэн бу хаһыаттарга уопсайынан туох диэн кыратык ол онно тургутук курдук ыыппыппар буллаҕына хаһыакка буллаҕына маннык диэн оҕолор этэллэр. Ити бу некролог баар дии хаһыат кэннигэр ону кытта реклама сэргэстэһэ турара хайдах эрэ көрөргө сүөргү диэн. Онон былаана киһи хараҕа наар ол некрологка эбэтэр ол рекламаҕа бара турар диэн. Ону ыстатыйаны ааҕарга киһи наһаа аралдьыйар диэн. Онуттан хаһыатты таһаарар дьоннор, редактордар ону болҕомтоҕо ыларгыт эбитэ буоллар. Томпо илдьитэ хаһыатыгар Лена Слепцова иккис ыстатыйатын көрөбүт. Бу кини хоруона хамсыгын уустук кэмигэр араас үчүгэй умсугутуулаах тэрээһиннэр буолалларын бу хаамай оҕолор тугу эттилэр диэн сүрэх лайк туруораллар эбит диэн дьэ хайдах эрэ маны наһаа биһирээтилэр. Ол гынан баран бу наһаа интэриэһинэй тэрээһин буолбут. Бу тэрээһини ааҕан баран атын улуустар эмиэ үтүктэн маннык сайылык хотун диэн тэрээһиннэри ыыталлара буоллар диэн баҕа санааларын эттилэр. Аны бу наһаа күөс тиэ гынан баран таҥыллыыта Этии бүттэ, холобура, олоҕу кыт диэн баран Рэ Колодезникова диэн бу ааҕан иһэн киһи буккуллан хаалар. Таҥыыта бу дьаарыстаныыта түҥ-таҥ киирэн хаалбыт. Хаарыан үчүгэй ыстатыйаны итинник түҥ-таҥ киирбититтэн киһи бу ыстатыйаны төһө даҕаны үчүгэй ис хоһоонноох ыстатыйаны сөптөөхтүк таҥыллыбакка бу хаһыаты ымсатан кээһэр диэн эмиэ ити этиэхпин баҕарабын. Аны дьэ бу туох Кэбээйи улууһуттан саха төрүт олохтоох норуот туо диэн Никифор Терехов диэн Эмээки диэн наһаа интэриэһинэй псевдонимнаах киһи тыыл педагогическай үлэ бэтэрээнэ суруйбут. Дьэ, бу кини дьэ саха кэлии омук диэн түөрүйэни тутуһан кэллибит диэн этэ. Дьэ бу манна этэн баран дьэ былыргы сахалар оҕонньотторо санаан кэллим доҕоттоор. Дьэ бу маны кини куолулаан баран бүппэт. Ол куолута бата хайдах эрэ кини ис-иһиттэн хааһахтан хостонон эрэр курдук наһаа дьоһуннаах, киһини ылыннарар, киһи маннык ааҕан баран ситэри бүтэһигэр диэри сүрэҕэлдьээбэккэ ааҕар ыстатыйата. Киһи билигин наһаа сүрэҕэлдьиир. Тоҕо диэтэххин, тоҕо сүрэҕэлдьээбэккэ ааҕар диибиний диэн, бу Шириба кыра баҕайытык суруйбуттар. Мин хайдах наабат критикэлээн киирэн бараары гынным дуу диэн. Онон буоллаҕына дьэ бу Шириба төһө даҕаны кыратын иһин бу Никифор Терехов ыстатыйата киһи болҕомтотун наһаа тардар. Дьэ кини саха төрүт олохтоох норуот дуо диэн. Манна дьэ кини ханааны аһаҕастык эттэххэ диэн балаһаны кырдьык барытын аһаҕастык этэр. Аһаҕастык эппитэ кини Ил Түмэн дьокутааттар бу холобура дьэ сокуон ылыналлар дьоннор. Ол сокуону ылыммыттара олоххо хайдах курдук атыннык тиэрэ эргитэн көстөрүн наһаа үчүгэйдик быһаарбыта киһи бу маны көрөн олорон кырдьык даҕаны хайдах биһи бу маннык олоно олорон бэйэбитин дьаһанан олоробутуй диэн киһини толкуйдатар ыстатыйа боччумнаах диэн киһи быһыытынан, суруксут быһыытынан эти билэрэ-көрөрө элбэҕэ, наһаа элбэх холобурдара аҕалбыт уонна бу төрүт сокуону им барытын үөрэппит, аахпыт курдук сыаналаатым. Тоҕо диэтэххинэ кини барытын сигэнэн иһэр. Аны бу дьэ 2005 сыллаахтан 2015 сыллаахха диэри сыыпара тугу этэрин барытын чахчы бу ааҕааччыга мин Ил Түмэн депутатым эбитэ буоллар бу ыстатыйаны ааҕан баран санаарҕыам этэ уонна сокуону олох олоххо дьиҥнээхтии көрдөрөллөрө эбитэ буоллар диэн бэйэм этиэм этэ. Дьэ ити курдук түмүктүүбүн. Уонна дьэ бу маннык тэрээһиҥҥэ кыттыбыппынан бэйэм наһаа киэн туттабын. Хас биирдии хаһыат олох Таатта хаһыатын эрэ көрөр эбит буоллахпына бу манна дьэ наһаа араас таһымнаах, тэтимнээх, улуус хайдах хааман олороро, дьон тугунан ыалдьара барыта көстөр. Холобура, Томпо улууһугар үс эрэ нэһилиэк сахалыы тыыннаах диэн бу Лена Слепцова ааптар бэйэтинэн билинэр. Ону кини буллаҕына бу үс эрэ нэһилиэк баар диэн хайдах эрэ санаа түһүүлээх толкуйдатар инник ыстатыйалар тахса турдуннар. Никифор Терехов курдук дьоһуннаах, боччумнаах былааһы утары ыстатыйалар эмиэ баар буолуохтаахтар. Билигин киһи туох хайдах санаатын оноотун барытын биһи олохпутун сокуоҥҥа киллэрэн хамнастана олорор тойотторбут биһини бу норуот санаатын барытын билиэхтээхтэр хаһыат нөҥүө. Ол иһин бу хаһыат тахсыан иннинэ бата цензураны нууччалыы эттэххинэ барыта ааһара буолуо диэһэр. Ол да үрдүнэн бу наһаа үчүгэйдик хайдах эрэ сирэй-харах анньыбакка туран наһаа үчүгэйдик ыстатыйа суруйар дьоҥҥо мин сиртэн халлааҥҥа тиийэ махталбын тиэрдэбин. Болҕомтоҕут иһин махтал. Оксана Прокопьевнаҕа махтал. Дьэ, ити автордары көрө олоробун. Бэккэ сэргээн истэргит манна биһиэхэ эмиэ көстө олорор. Никифор Чириков эмээки олох сөбүлээн иһиттэ диэн көрөбүн, онон санааҕын этээр дуу. Онтон билигин буллана биһиги Лена Слепцова эмиэ олорор, эмиэ бэйэтин санаатын этиэ дии саныыбын. Так, билигин буллана биһиги Баайаҕа нэһилиэгиттэн Таатта Баайаҕатын бука бары билэҕит, Моҕол ураһатынан билэҕит, Мандар ууһунан билэҕит, элбэх чулуу дьоннордооҕунан билэҕит. Бу Баайаҕаттан педагогическай үлэ ветерана, Биһиги хаһыаппыт общественнай корреспондена, өрөспүүбүлүкэҕэ кинигэлэри арыытарынан биһирэнэр Маргарита Романовна Егороваҕа тылы биэриэхпин баҕарабын. Маргарита Романовна. Иһиллибэт, саҥан иһиллибэт Маргарита Романовна. Тугун холбоо, холбоо диэни. Саҥарар тэрилгин холбоо. Иһиллибэт пока. Алло? Ээ, дьэ кэллэ. Туох да кэлбэтэ да. Кэллэ, кэллэ, иһитин. Ааһа, сөп. Үтүө, ааһа. Үтүө күнүнэн күндү төгүрүк остуол кыттыылаахтара. Анна Константиновна бу төгүрүк остуолга кыттарга эппитигэр сөбүлэһэн бу Zoom-ҥа киирэн олоробун. Манна буоллаҕына мин икки киһи ыстатыйатын сүрүннээн болҕомтоҕо ылан ырытыахпын баҕарабын. Сөп, ити Кэбээйи улууһунааҕы Дабаан хаһыакка тыыл уонна педагогическай үлэ бэтэрээнэ Никифор Терехов Эмээки Саха төрүт олохтоох норуот дуо диэн ааттаах ыстатыйата санааны аһаҕастык эттэххэ рубрикаҕа хаһыат үһүс балаһатыгар бэчээттэммит. Ыстатыйа аатыттан, бэчээттэммит рубрикатыттан ааҕааччыны интириэһиргэтэр, ыстатыйаны хайаан да ааҕарга ыҥырар курдук. Онон бу ыстатыйаны мин эмиэ электроннай почтанан кэлбитин аахтым. Уонна дьэ Никифор Терехов бу суруйуутун актуальнай теманы хабарынан, киэн эйгэни сырдатарынан, ааҕааччыны сэҥээрдэринэн уонна толкуйдатарынан уратылаах диэн көрдүм. Ыстатыйа бэрт тобуллаҕастык толкуйдаммыт, аахпыт киһи барыта бэйэтин санаатын тиэрдиэн, аһаҕастык кэпсэтиһиэн, дууһаҕа сөммүтү таһаарыан, билиҥҥи олоҕу кытта тэҥҥэ сайдыан баҕарар услуобуйатын хаһыат нөҥүө эппит диэн. Ыстатыйа жанровай формата мин санаабар социальнай политическай диалог. Бу форманы Никифор Терехов олус табыгастаахтык туттубут. Диалогка киириигэ ааптар саха кэлии омук буолбатах диэн проблематтан саҕалыыр. Кырдьык, сорох үөрэхтээхтэр кэлии омукпут, сорохтор олохтоох омукпут дииллэр. Биир санааҕа өссө да кэлэ иликпит. Ол чуолкай. Ол гынан, нууччалар кэлиилэригэр сахалар манна бар этибит диэн ааптар бигэргэтэр. Ити баар суол. Ити диалог саҕалыыта эрэ. Салгыы Автономияны ылыыбыт 2009 сыллаахха диэри төрүт олохтоох омук буолан олорбут буоллахпыт статус, суверенитет бүппүтүн баар факторга олоҕуран суруйар. Ааптар Никифор Терехов диалог бу кэрчигэр Путинтан цитатаны, экономическэй көрдөрүүлэри, тэҥнээһиннэри туттар. Ити барыта Уһук Илин регион сайдыытын кытта сибээстээх буолуохтаах этэ эрээри, ааптар бэлиэтээн эппитин курдук, Уһук Илин сайдыытыгар Кремль элбэх харчыны угарын, урутаан сайдар территориялар, ТОР проектара дьону олохсутарга ананаллар эрээри, Уһук Илин вокзал оруолун ылыммыт, вокзал оруолун ылыммыт, харчыны кирэтэн кэлбит киһи хаһан да олохсуйбат диэн санааны этэр. Ааптар сыыйа аҕааччыны ити сайдыы дуу, кэхтии дуу фонугар олохтоох омуктар балаһыанньаларын ырытыыга киллэрэр. Манна холобур быһыытынан Кэбээйи төрүт дьарыгар сигэнэн, сыыйа балыктааһын боппуруоһугар киллэрэр. Хоту тааһын олохторун укулаата, дьарыктара буоларын бары билэбит. Ол күн бүгүн хайдах балаһыанньалааҕын олохтоох киһи сиэринэн, хаһыатчыт быһыытынан сүрдээх дириҥник ырытар. Никифор Терехов суруйбута барыта кырдьыктаах. Барытын кырдьыгын биһи бары билэн олоробут. Бу ытык кырдьаҕас саха дьонун быраабын көмүскээн, быраабын көмүскээн, бүтэрэн кэбистим. Быраабын көмүскээн Тук суруйара биһиги санаабытыгар хорсун быһыы. Хаһыат диэн норуот ааҕар, норуоту толкуйдатар, норуоту этэргэ дылы кини суруйуута тугу эрэ аһаҕастык этэргэ эмиэ сирдиир оруоллаах. Камчаткаҕа Ньидьили күөлгэ балыктааһыны бобор хаайар месячниктар, чиновниктар көҥүл айбардааһыннарын туһунан Никифор Терехов күүстээхтик аналитическай обзор оҥорбут. Нэһилиэнньэ ахсаанын элбэтии Россияҕа приоритет буолбут кэмигэр Саха Илин Сибиир төрүт олохтооҕо буолбатах диэн бэлиитикэни ыытыы, Уһук Илини Дьоппуон Кытай баһылыырыгар көмөлөһүү буолар диэн ааптар аһаҕас суруйар. Никифор Терехов олоро оҥорор түмүктэрэ конкретнайдар. Көрөрбүт курдук, итиннэ кини Ил Түмэҥҥэ даҕаны этэр, бу эһиги 2009 сыллаах суверенитеты суох диэбэтэххит эбитэ буоллар. Биһиги төрүт олохтоох омуктар диэн ааппытын, статуспутун илдьэ сылдьыбыппыт буоллар. Биһиги бэйэбит төрүт дьарыкпытынан күүстээхтик дьарыктанан, саханы саха дэтэн олоруо хамсыа этибит диэн. Онон кини бу ыстатыйа түмүгэр сүрдээх конкретнайдык этиитэ наһаа ылыннарыылаах диэн мин түмүккэ кэллим уонна бу ыстатыйа бэйэтин актуальнаһын бу кэмнэргэ хаһан да сүтэр Бу ыстатыйаны эһиил да таһаардынар, ол анараа да өттүгэр таһаардынар, хаһан эмэ ылан ороон да таһаардынар. Билэтэргэ дылы, бу ыстатыйа ыстатыйанан 2021 сыллаахха Саха сиригэр Кэбээйи оройуонугар маннык этэ диэн ханнык баҕарар учуонай даҕаны, чинчийэр үөрэтэр киһи даҕаны сүрдээх көмөлөөх материалы ылар материала диэн этэбин. Сөп ити эмээки ыстатыйатын туһунан аны мин буоллаҕына Анаабыртан журналист Гуннара Багильдина уонна Гуннара Роһунская бу иккиэн арааһа биирдэр быһыылаах дии тус туһунаннар дуу Биирдэр. Дьэ бу Биирдэр биирдэр. Иһиллэр да? Аа, иһиллэр. Иһиллэр. Ааха. Түөрт ыстатыйаны билистим. Уонна тута бу журналист Анаабыры төрүт дойду оҥостубутун, таптаабытын, олус сөбүлээбитин, кини дьонун-сэргэтин ытыктыырын, убаастыырын бу ыстатыйаларыттан киһи билэр. Гуннара Ороһуунская туһунан оттон бэйэтин кэмигэр эдэр хаас оттон элбэхтик уруйбута. Уйбаан Ороһуунускай туһунан суруйбуттара, онон кини кыыһа буолуо диэн быһа сэрэйэбин. Манна буоллаҕына Тоҕо бу кини өһөбүлүүрэ ала-чуо бэлиэтэннэ диэххэ сөбүй? Бастатан туран манна кини ыстатыйаларын аатыгар Валерия Туприна Анаабыр ситиһиилээх спортсмена. Сайдыы аартыга арыллыбыт Анаабырыгар. Россия бастакы президенэ Борис Ельцин Анаабырга сылдьыбыта. Барыта ити курдук Анаабыр диэн наһаа хайдары тоһоҕолоон, хайда эрэ кини бу дойдутун дьонун-сэргэтигэр бу бу дьоннор Анаабырга сылдьыбыта, Анаабыртан төрүттээхтэр, Анаабырга үлэлээбитэ диэн хайда эрэ киэн туттуулаахтык этиллэллэр. Уонна радио олоҕун аргыһа диэн биир ыстатыйа баар. Оттон журналист идэтэ оччоттон идэтэ даҕаны, үлэтэ даҕаны оччоттон билиҥҥэ дылы билэрбит курдук олоххо туох эрэ саҥаны, олоххо туох эрэ солуну, олоххо сайдыыны, биллэр дьон олохторугар, биллэр личностар холобурдарыгар олоҕуран сигэнэн кэлэр көлүөнэни, дьону-сэргэни үөрэтии буолар буолбута буолуоҕа турдаҕа. Биһиги хаһыат нөҥүө маннык эдэр эрчимнээх журналистар нөҥүө патриот гражданин быһыытынан үүнэн-сайдан тахсар дьону иитэр аналлаахтар, журналистар уонна хаһыат оннук аналлаахтар. Дьэ көрөрбүт курдук бу түөрт ыстатыйаны ааҕан бараммын наһаа толкуйдаатым. Ата кыдьык киһини ырытар киһи толкуйдуур буоллаҕа дии. Халлаантан харбаһан иһин биир тугу да гыммаккын. Кини туох журналист туох эрэ изюминкатын, тугун эрэ көрдөөн булуоххун наада курдук. Дьэ ол иһин ааҕан бараммын, толкуйдаан бараммын, уопсайынан кини кэми, бу буолар кэми, буолар событиены наһаа үчүгэйдик түргэн баҕайытык ньучалыы эттэххэ мобильнай баҕайытык туһанар журналист эбит. Холобура бу Туприна туһунан, Валерия Туприна туһунан суруйуутугар бастакы абзацка кини бу 2021 сыл доруобуйа сыла биллэриллибитэ диэн. Дьэ онтон туран спорт, чөл олох, доруобуйа арахсыспат аргыстар буолаллар диэнтэн саҕалаан дьэ бу Валерия Туприна туһунан ыстатыйатын саҕалыыр. Олус билиҥҥи олоххо саамай оттон итинник хабан ылыахха наада буолла дии буола турар. Дьэ манна буоллаҕына аны мин бу да көрөбүн ону буоллаҕына кэпсэтии, это диалог, интервью диэххэ сөп дуу, диалог диэххэ сөп дуу, сэһэргэһии диэххэ сөп дуу, ити форматынан суруллубут ыстатыйа буолар. Аны буоллаҕына, оттон кырдьык ыстатыйа эттэнэн-сииннэнэн тахсарыгар журналист кэпсэтэр киһитигэр биэрэр боппуруостарыттан наһаа тутулуктаах. Ол боппуруостарыттан наһаа үчүгэй ыстатыйа таххан кэлиэн сөп, эбэтэр одон-додон ыйытыы уонна эппиэт тахсан кэлиэн сөп. Оттон манна буоллаҕына, бугатын атын кини бэйэтигэр сыһыаран, бу киһи психологиятын билэр журналист быһыылаах, кини бэйэти кэпсэтэр киһитигэр сыһыаран, адьас чугастан, кимтэн кииннээх, хантан хааннаах киһигини диэбит курдук төрөппүттэрин туһунан билиһиннэриэн дуо диир. Онуоха Валерия наһаа истиҥник, наһаа иһирэхтик, наһаа үөрэн, дьонун туһунан наһаа таптаан, таптаан туран, тапталлаахтык кэпсиир. Онтон туран дьэ кини сыыйа боппуруоһун ыаратан иһэр. Эн хотугу многоборьенан хаһан дьарыктаммыккыный, тириэнэрин кимий? Валерия бэйэтин наһаа сэмэйин көрдөрөр мин маннык дьарыктаммытым мин тириэньэрим кини эттэ кинилэр мин элбэхтик дьарыктанан бу ситиһиилээхпин диэн адьас киэмсийбэккэ сүрдээх сэмэйдик этэр онтон үһүс боппуруос күрэхтэһиилэргэ бэйэн оҥорбут рекордтарын Россия маастара буолбут үөрүүлээх түгэнин туһунан туох диэн этэйдэ Бу ыйытыы кульминациятыгар таҕыстыбыт биһи. Кыыс Россияҕа бастыыр, Россияҕа маастар буолар. Манна бэйэтин сэмэй киэбиттэн төрүт тахсыбакка кэпсиир. Дьэ онтон кульминацияттан түһүү боппуруоска сүрдээх үчүгэй баҕайытык гуннара этэр эн иллэҥ кэмҥэ тугунан дьарыктанаҕын диир. Онно кыыс мин кыыс буоларын быһыытынан астыырбын, маннык гынарбын сөбүлүүбүн диэн сүрдээх үчүгэйдик, сэмэйдик кэпсиир. Оччотугар буоллаҕына манна сыалай уобарас таххан кэллэ. Социальный портрет героя газеты диэбит курдук нууччалыы эттэххэ. Итинниги оҥорон таһаарар билигин ону били тугун тутулугун таба тутуохха наада, туох утаҕын таба тутуохха наада. Одан дадан кэпси ыйытыы эппиэт буолбатаҕын курдук. Дьол иһин биһи Валерия Туприна социальнай обраһын, социальнай портретын бу кэпсэтиини өҥө тутан прямо ыалай портреты көрөн таһаардыбыт. Дьэ бу этэргэ дылы журналист кыаҕын, сатабылын көрдөрөр диэн этиэхпин баҕарабын. Эдэр киһи, эдэр киһи сүрдээх кимиэллээхтик үлэлиирэ итинтэн көстөр. Билиҥҥи ыччат хаһыаты ааҕар, иһин кэлбит хаһыаты арыйан да буоллаллар иһин бик көрөллөр. Онно итинник үчүгэй ыстатыйалар, үчүгэй итинник образтар, образ, портрет көстөр тугун иһин бир ааҕаллар. Уонна бу анаабыр оҕолоро адьас Валерия курдук буолуохтарын, киниттэн үөрэниэхтэрин, кини курдук спортсменка буолуохтарын баҕарбыт баҕарбыттара. адьас кырдьыктаах буолуо дии саныыбын. Аны иккис интэриэһинэй ыстатыйанан бу дойду президент Борис Николаевич Ельцин Анаабырга сылдьыыта буолар. Бу буоллаҕына эмиэ тирэх санааттан таххар. Ити адьас кыайа тутар ньымата быһыылаах Гуннара Ороһуунускайа. Хаманна кини быйыл баара буоллар Борис Ельцин 90 сааһын туолуо этэ диэнтэн саҕаланар. 90 сааһын туолуо этэ диэнтэн. Ити осенин итинник киһини шоковай турукка киллэрии, биир этиинэн киллэрии, ээ Борис Ельцин сааһын туолуохтаах эбит диэн төрүт санаабатах киһиэхэ итинник туох быраҕан биэрэр ааҕарга. Дьонон ити көрөрбүт курдук гуннара итинник туохтаабытын кэнниттэн дьэ аны номох киирэн барда бэйэтин миэстэтин иэсин дьиэтин хайдах хайдаҕа иэсин ол анаабырга туох дьиэтин оҥорбутай дуу биэрбитэй дуу туттубутай дуу диэбит курдук. Дьэ онтон туран бу оччотооҕу кэм Борис Николаевич Ельцини көрсүбүт, сэһэргэспит, алтыспыт дьоннор ахтыыларыттан таҥан наһаа үчүгэй материал оттон уопсайынан фактическай историческай материалга олоҕурбут дьоһуннаах ыстатыйа диэн сыаналыыбын. Аны оннук киллэһик киллэһик киллэрэн иһэр үчүгэй баҕайытык сааһылаан ханна да ойон тэбэн барбат барыта үчүгэй баҕайытык сааһыламмыт ыстатыйа уонна хаамай бүтэһигэр бу Ельцин кэлиитигэр баара-суоҕа үс саастаах күүһү Хаҥалас улууһуттан булан-талан кинини кытары кэпсэтиитин бүтэһиккэ киллэрэн кэбиһэр. Дьэ бу дии саныыбын. Маннык үчүгэй журналистардаах буоламмыт, этэргэ дылы, биһи хаһыаттарбыт билигин даҕаны үөрэтэр, иитэр, сайыннарар кылааттарын сүтэрбэттэр уонна сүтэриэхтэрэ да суоҕа. Онтон тыл диэн тыл, тылы бу этэргэ дылы тыла-өһө наһаа хомоҕой. Оннук киһи киһи хараҕар даҕаны түбэһэр бурдук туора көстөр суох, киһи кулгааҕар да туора киирэр суох. Бастайаан да бу Никифор Терехов даҕаны Гуннара Ороһуунская даҕаны тылга үлэлэһэр журналистар эбит диэн сыанабылы оҥоробун. Оттон хайаан билиҥҥи үйэҕэ оттон компьютер эмиэ сыыһа сыыһа оҥорон кэбистэҕинэ оннук баран хаалар түбэлтэтэ баар. Только дьэ манна биир түбэлтэ баар икки балтылардаахпын диэн баар этэ. Ону икки балтылаахпын, икки балыстаахпын диэн ордук үчүгэйдик иһиллэр. Онон ити хитинниктэр кыра-кыра сыыһалар-халтылар баар буолаллар. Ханнык баҕарар тахсар буоллаҕа дии. Уонна наһаа оннук киһи боруоктуура туох да уһуох. Уонна оттон икки ыстатыйатыгар буоллаҕына Сунтаар улууһуттан Анаабырга кэлэн партия райкомугар үлэлээн Анаабыры саҥа суолга таһаарбыт, сайдыы суолугар таһаарбыт секретарин туһунан суруйуу уонна эмиэ Үөһээ Бүлүүттэн тиийэн олохсуйбут, иккис дойду оҥостубут, араадьыйаҕа, оскуолаҕа үлэтин үйэтин тухары үлэлээбит Капитон Федорович туһунан сүрдээх үчүгэй ыстатыйалар бааллар. Үлэһит дьон туһунан ыстатыйалар Гуннараҕа өссө ордук тахсыылаахтар эбит дуу дии санаатым. Чэ, болҕомтоҕо тиийин баһыыбалары. Баһыыба, Иһиллэр Айсар Мадамна. иһиллим. Наһаа үчүгэй ырытыҥ иһин улахан махтал. Бу тэҥҥэ үлэлиир суруналыыстарбыт, коллегаларбыт тустарынан кинилэр үлэлэрин наһаа үчүгэйдик сыаналыыргыт биһиэхэ биһигини эмиэ наһаа үөрдэр. Биһиги кинилэринэн эмиэ бииргэ үлэлии сылдьар дьон буоларбыт быһыытынан киэн туттабыт. Онтон бу билигин мин эһиэхэ Саҥа олох Чурапчы улууһун Саҥа олох хаһыатыттан Вячеслав Ноговицын суруйбут «Таайдарбар анабыл тиһигим» диэн «Дьыллар уонна дьоннор» диэн рубрикаҕа анаммыт ыстатыйатын биир бэйэм элбэх ыстатыйаны кытта сэргэ эмиэ сүрдээҕин сөбүлээн аахтым. Сөбүлээтим кини ис хоһоонунан уонна туттар тылынан. Ону холобура маннык тыллар бааллар диэн этэрим оннугар Киирии тылын аахтахпына эһиги бэйэҕит даҕаны наһаа сэҥээриэххит дии саныыбын. Ол курдук Вячеслав Ноговицын ис дууһатыттан иэйэн-куойан туран бэйэтин дьонун үйэтитиэн баҕарара уонна бэйэтин дьонун олус үчүгэйдик истинник саныыра бу сахалыы киһи эмиэ майгытыгар дьүөрэлии дии саныыбын. Сахалыы майгылаах хаһыакка хайаан даҕаны маннык ыстатыйалар баар буоллахтарына, биһиги дьоммутун, сэргэбитин, оҕолорбутун, урууларбытын үтүөҕэ эрэ сирдиэхпит диэн санааттан ааҕан биэриэхпин баҕарабын. Оноҕос көнө суолун батан олохпут устара буоллар, оччоҕо туох да тыаһа-ууһа суох уу нууралыныы биир өйдөбүлэ суох киһи аймах бэйэтэ сүтэн симэлийэ устан хаалыа эбитэ дуу. Ону баара, ол иһин даҕаны Орто дойду диэн очурдаах-чочурдаах, араас иирбэ-таарба эндирдээх сиргэ кэлэн ыалдьыттаан, хоноһолоон барар эбиппит. Ол эрээри хас биирдиибит олоҕо бүппэт кэпсэл, ааспат ахтылҕан. Олус диэн убаастыыр, аны билигин саныы-саныы суохтуур, таҥара талан биэрбитин тэҥэ тапталлаах таайдарым тустарынан ахтыы оҕото суруйа сатаабытым дьөрү ахсыс сылыгар барбыт эбит. Ити эрээри санаабын саҥалыы саҕалыырга сатабыллаах күннэр-дьыллар үүнэн кэллилэр. Ордук бу хамсык бүүрүүкээн хата толкуйум тобулум төрөттө. Олох диэн үксэ дьикти. Ол дьиктитэ хаһан даҕаны баранан бүппэт саҥнаах. Киһи бу орто дойдуга киһи буолан кэлиитэ улахан ис хоһоонноох. Хайаан да айыылартан туох эрэ аналлаах, тардыылаах, тэһииннээх, ситимнээх, тиһиликтээх, этиттэриилээх. Бу тыллар барылара мин төрөөбүт хаан аҥардаспыт таайдарбар бүүс-бүтүннүү 100% сөп түбэһэллэр. Бары да кэлбит аналларын чэчирдии киэргэтэн, чиэс-бочуот ылбыттара. Урукку үйэлэр улаҕаларыттан, былыргы үйэлэр мындааларыттан уутуйан үөскээбит Торопуунаптар диэн аҕа ууһа хоту сылаҥынан аатырар Чыраадыма үрэхтэн тардыстан тэнийэн ууһуу турар, диэн кини саҕалаан баран Дэниис оҕонньор, онтон Ыстапаанньа, Өлөксөй, Миитэрэй диэн таайдарын туһунан олус иһирэхтик суруйбута мин сүрэҕим ортотунан киирдэ. Ньурба хаһыатыгар көрдөхпүнэ Семен Акимович Потапов Арассыыйа үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара, үөрэҕирии бочуоттаах бэтэрээнэ, ыччаппыт төлкөтүн түөрэҕэ диэн ыстатыйатын ааҕаммын эмиэ сүрдээҕин сэргээтим. Кини бу билиҥҥи ыччаттары үчүгэй өттүн үксүн көрбүтүн ону суруйар. Дьоллоох киһи үөрэ-көтө сылдьар, бэйэтигэр эрэллээх, кыраттан санаата түспэт, чөл куттаах буолар. Маннык эйгэҕэ турукка сылдьар киһи майгыта-сигилитэ тупсар, бу дьиҥнээх дьол буолуон сөп диэн кини Ньурбаҕа уонна куоракка сылдьан эдэр даҕаны, саастаах даҕаны, үөрэхтээх да, үөрэҕэ да суох дьоннору кытта кэпсэтэн, олус астыммытын биһиги сахабыт норуота инникилээҕин, сахабыт норуота чөл туруктааҕын бигэргэтэн суруйбута киһини эрэ кынаттыах курдук. Онтон бүгүҥҥү кэпсэтиигэ биһиги Олег Гаврильевич Сидоровка, Евдокия Семеновна Иринцеева Огдоҕо, Оксана Прокопьевна Андросоваҕа, Маргарита Романовна Егорова махтанан тураммыт, эмиэ санааҕытын этиэхтэрэ диэн кэтэһэн олоробун. Онон бука баһаалыста эһигиттэн эмиэ санаа атастаһыытын истиэхпин баҕарарбын биллэрэбин. Онон дьэ микрофону эһиги диэки куйаар ситиминэн ууннаҕым буоллун. Этэбит да. Эрэ. Иһиллэр да. Иһиллэр. Табан хаһыат редактора Виктор Викторович Эверстов. Дэрэ. Үтүө киһинэн таатталарга улахан махтал бу сүрдээх үчүгэй мероприятияны тэрийбиккитигэр бу маҥнайгы биһи улуус хаһыаттара мустаммыт бу материалларбыт ырытыыларын истэрбит сүрдээх үчүгэй маннык зум нөҥүө бу маннык Көрсүһүүлэр, маннык кэпсэтиилэр маннык салҕанан баралларыгар биһи баҕа санаабытын этэбит. Уонна оттон бу ырытыылары истэммит сүрдээх элбэҕи оттон биллибит, көрдүбүт. Уонна этиэм этэ бу ырытыылаах суруйууну именно билигин холобура эдэр общественнай корреспонденнарым диэххэ үгүс өттүгэр информативнай эрэ суруйуулар кинилэр өттүлэртэн хаһыакка киирэллэр. Биллэн туран, информативнай суруйуу эмиэ наада. Ханна туох буолбута, ким кэлэн барбыта, ханна туох концерт буолбута эмиэ наада. Ол эрээри ити үгүс өттүгэр биһи итинник суруйуулары социальнай ситимнэргэ таһаарабыт. Ити улуус медиаҕа даҕаны, инстаграммытыгар даҕаны барыта тахсар. Ол кэнниттэн холобура хаһыакка таҕыстаҕына бу үгүс өттүгэр хатылааһын курдук буолар. Ол иһин этиэм этэ бу ырытыылаах суруйууну эдэр ыччат эмиэ суруйуон наада. Мин санаабар билигин бу кырдьаҕас дьоннорбут үгүс өттө ырытыылаах суруйууну киллэрэллэр биһиэхэ. Бу Никифор Дмитриевич түөрдэнтэн тахха сыл общественнай корреспонденттан биһиэхэ бу улууска хаһыатыгар үлэлээн кэллэ. Бэйэтин үлэтин курдук сылдьар кырдьаҕаспыт. Кини холобура суруйбат холобура кини матырыйааллара өскөтүн тахсыбатаҕына биһиги хаһыаппытыгар сүрдээх элбэх бу информативнай эрэ суолталаах матырыйааллар тахсар туохтара кэлиэн сөп. Онон биһиэхэ кэннибитигэр биллэн туран маннык аналитическай суруйуулары суруйар дьоннор наадалар. Уонна итиннэ биир туоҕу кыратык көннөрүөхпүн баҕарабын. Бу былааһы утары холобура статья курдук дьон өйдүүр буоллаҕына, манна былааһы утарар биир да тыл суох. Мин сокуон быһыытынан норуот нэһилиэнньэ интэриэһин көмүскүүр сыаллаах-соруктаах бу статья диэн биһи бэйэбит правительственнай хаһыаппытыгар таһааран турабыт. Итинник статьялар элбэхтэр, тахса тураллар. Биһи өскөтүн нэһилиэнньэбитин өйдүүр, өйүүр матырыйааллары таһаарбат буоллахпына, оттон хаһыат суолтата биллэн туран бу улууска мөлтүөн сөп. Биһи бастатан туран нэһилиэнньэбит туруорсуутун эмиэ бу бэйэбит правительствобытыгар, бэйэбит Ил Дархаммытыгар тиэрдэр сыаллаах-соруктаах үлэлиибит. Итинник этэн туран оттон бу ырыппыт дьоҥҥо барыгытыгар махтанабын. Биһиги холобура хассын Хаандыгаа бараары сылдьабыт, ону бириэмэ баар буоллаҕына Чурапчыларга, Таатталарга киирэн таарыйан ааһыахпыт. Ол иһин бу сүрдээх түбүктээх баҕайытык олоробут, турабыт, дьон арааһынайбытын туттан быһаарса сатыыбыт. Уонна оттон түмүккэ тиэмэтэ кырдьык биһиги улуус хаһыаттара кэнники кэмҥэ эдэр суруйар дьоммут холобура улахан дьонун интэриэһин тардар дьиҥнээхтии үлэлии сылдьар корреспонденнарбыт суохтарыттан биһи сүрдээҕин бу биһи улахан итэҕэспит. Биллэн туран ити маҥнайгы миэстэҕэ хамнас кырата турар. Мин манна хас да общественнай корреспонденнардаахпын. Олор үрдүк хамнаска культураҕа буоллун, бу атын да тэрилтэлэргэ үлэлии сылдьаллар. Хамнаска үрдүк эбитэ буоллар биһи үөрэ-көтө бу хаһыакка кэлиэ этибит кинилэр, кинилэр да үөрэннэхтэринэ аҕыйах кэм бу хаһыакка үлэлээтэхтэринэ үчүгэй аналитическай ырытыылаах ыстатыйалары суруйуо этилэр диэн бэйэм санаабын тиэрдэбин. Оннуттан бу мааҕын эппитим курдук бу маннык туохтар Zoom нөҥүө тэрээһиннэр өссө да салҕанан бара турдуннар. Анна Константинова эйиэхэ улахан махтал бу тэрийбиккитигэр. Кырдьаҕаһым аҕыйах тыл этэрэ дугуо, бу онно кэлэн истэн олорор. Аҕыйах тыл этэрэ. Эбит. Эти шапка туохтаатылар. Биһи оруйобах хаһыата кирдьик аара кыра сырыыбынан сырыыбынан тахсар. Мин итини урут кинилэргэ эмиэ этэ сылдьыбытым. Билигин дьон да хараҕын харыстыахха наада. Уонна ити улахан баҕайы ыстатыйалар игин кыра сырыыбынан суруллуу буоллахтарына кирдьик дьоннор онтон да сүрэҕэллээн ыстатыйалары аахпакка хаалларан кээһиэхтэрин сөп. Ити сөптөөх сэмишээнин оҥордук. Ону бу редактор ылыныан наада. Уонна дьонун кытта үлэлэһэн хаһыатын сырыыбын арый бөдөҥ оҕус гына оҥороллоругар баҕалаахпыт. Уоннаттан ыстатыйабын сэҥээрбиккитигэр махтал. Оттон биһи суруйар дьоннор дьон аахтыннар, сэҥээрдиннэр диэн суруйабыт. Ол гынан баран бу буоллаҕына дьэ Ил Түмэннэр уонна бырабыыталыстыба эҥин ити онно сыһыаннаах бу кэлээри турар республикабыт үбүлүөйүгэр хайдах мин хайда эрэ улаханнык сэҥээрбэт буоллум суверенитеппитин сүтэрэн бараммыт тиийэммит хайдах бырааһынньыктыах эбиппит буолла диэммин санаа бөҕөҕө сылдьабын. Онон ити улахан сүтүк буолла. Баһылыктарбыт ити норуоттарын туһунан думайдыахтарын наада уонна ити боппуруоһа хайдара көннөрөргө киирэллэрэ буоллар диэммин санааттан ити ыстатыйаны суруйбутум. Ити туһунан араас барыйааннааммын кэпсээтиибин даҕаны сэҥээрээччи суох быһыылаах диэн сылдьабын. Хата ити эһиги ырытаҥҥыт миигин муора үөртүгүт. Сэҥээрэллэрэ буолуо буолан баран бэчээккэ эҥин итинник быктарбаттар. Чэ, баһыыбаларыҥ. Махтал. Чэ, махтал эһиэхэ. Сөп. Чэ, салгыы бардыбыт. Салгыы Өссө ким санаатын этиэн баҕарарый? Дьэрэ Гуннара Ивановна. Гуннара Ивановна Байгыгина Рогунская. Аха. Дорооболорун иһиллэр да? Иһиллэр. Аха. Чуттан сахалы тыллаах саха суруйааччыларын биһигэ буолбут Таатта улууспутун өссө даҕаны бигэргэттигит дии саныыбын. Ол курдук олох хаахтан хостон эрэ курдук сахалыы хаҥарабыт бары суруналыыс да буоллун, итиритааччыларбыт да буоллун, сахалыы сайаҕастык, эдэрдии эмчиннээхтик диэбиккэ дылы наһаа үчүгэй сахалыы тылы хата иһиттим Таатталартан. Биһиги оннуттан ти анаабыргы үлэлиир мин Далгаан эбэҥки улууһугар. Онно эттэххэ эбэҥкилии тылбыт буллубут, Далгаанны тылбыт буллубут. Бэйэм дьиҥэн сахатын учуутала буолан бараммын, хороҕор бэйэм эмиэ ханнык тылбар буккуллан хаалабын. Сымсатан, сымсатан хайыр. Ону ти Маргарита Егоровна барыттан хайҕаабытыгар, болҕомтотун уурбутугар эмиэ махталбын тиэрдэбин диэххэ. Ото хаама эппитти кини Маргарита Егоровна тоҕо диэтэхпинэ мин Анаабырга үс сыл үлэлээбитим онно. Билигин даҕаны хайдах Анаабыры наһаа сөбүлүүбүн, дьоннорун, киһи сөбүлүүрэ, киһи суруйарыгар, кини портретын сюжет курдук оҥороругар, образтыырыгар тылтан оннуттан бэйэтин истин сүрэҕиттэн хайыыр буоллаа дии кинини эмиэ уйулҕа психология туга баар диэтэ дии ол курдук уйулҕата бэйэм сөбүлээбиттин бу хуруккар тиһиллэн тахсар бичиккэр онон оттон бу ити сөбүлээбиппин отон дакаастаары диэбиккэ дылы анаабырбыт бу сотору эмиэ бараары сылдьабын редакторды үһүстээх туспарта үһүстээхтин аха оннуттан сөпкө бэлиэтээтэ сөбүлээбит эбиттиэн бу кэлигит кыыс буолан дойду кыыһа буолан баран ол хоту дойдун, ыраах хоту дойдун диэн һэ. Онтон редакцияларга диэн эттэххэ, туох биһиги редактордар улус хаһыата чахчы улус сиэркилэтэ, сирэйэ, онтон дьоҥҥо төһө даҕаны сетевой изданиелар, туохтар куйаар ситиминэн баралларын иһин, информациялар баралларын иһин, үлэлээхпит иһин кумааҕы хаһыат эбиһэн баар буолуохтаах дии саныыбын. Оннуттан онно биһиги эмиэ болҕомтобутун ууруохпут. Чэ билигин саҥа үйэ эргэ үйэ уонна саҥа үйэ атастаһыыта бара турар курдук били хардары көрөбүн. Саҥа киириэхтээх буолан баран син биир иккиэннэрин барытын дьаһайсыахтаахпыт. Саха тыла уонна суруналыыстыка сахалыы тыллаах суруналыыстыка бэһээт баар буолуохтаах, бэһээт наада. Ол биир төрүт бэйэбит олохпут да быһыытынан наада. Онуттан сахалыы суруйдахха эрэ, сахалыы төрөөбүттэр киһи тылынан киһи бэйэтигэр иҥэрэн уонна истиҥник өйдүүр буоллаҕа дии. Холобур, ти мунньахтарга игнаар нууччалыы саҥараллара, холобур, дьаҕастар да буоллун, киһи этиэн баҕаран эппэт буолан хаалар дьэ. Итиннэ хайааммын өссө биири этэбин да суох диэн. Казахстантан отуртаата Айсен Сергеевичка бу күннэргэ курук баар этэ диэн суох диэн. Сайттар тоҕо Айсен Сергеевич тоҕо эһиги государственнай судаарыстыбаннай тылгыт сахалыы буолан баран тоҕо нууччалыы эрэ тылынан сайтар таххалларый диэн. Онон буолан онно вопрос киирбитэ ол иһин ону Айсен Сергеевич командалара сайттар муусустарыттан сахалыы тылынан эмиэ суруйар оннук тахсар буолуохтара диэн бэлиэтээбиттэр этэ. Онон тылбытыгар болҕомтобутун угуруоҕун диэн саха тылыгар сахалы сахабыт буоларбыт быһыытынан бэйэбит. Оннуттан бу Таатта улууһун редакциятыгар махтанабын маннык кыһалҕабытын даҕаны барытын үлэбитин-хамнаспытын ити суруйарга бисийэргэ эмиэ бэйэбит материалларбытыгар эмиэ ити ырытыыны итинник оҥорбуккутугар оннук наада эбит биһиэхэ иһин биир. Уонна туох диэн бу төрөөбүт тылбытын бүтэрбэт туһугар буолар буоллаҕа дии. Олег Гаврильевич Сидоров эмиэ олус үчүгэйдик ити тоһоҕолоон бэлиэтээтэ тыл туһунан. Онон кини суруналыыстары, эдэр ыччаттары арааһа чахчы ити Виктор Викторович эппитин курдук эдэр ыччаттарыттан иитиэхтээхпит уонна үөрэтиэхтээхпит буолар эдэр суруналыыстары буолбат да материалын оҥорорго. Онон иккиэн тураммын мин бу Анна Константиновна махтаан тураммын Тааттаҕа эмиэ сыһыаннаах курдукпун. Аҕам уһуйааччы норуотун Иван Рогонскай Ботатаат 75 сааһын туолбута сылын диэххэ. Онон киниэхэ кини хаамай сөбүлүүр суруйааччыта Платон Ойуунускай диэбит этэ уонна Платон Ойуунускайга аналлаах хоһооннордоох, сатыйалардаах эмиэ. Онон Кэрэчээни Михаила диэн бу Иван Рогонскай кинигэтин бэйэм бу бэлэмнээн таһаарбытым. Эһиги таатталар талааннаах суруйааччыгытын кытта Урсуну кытта Николай Егорович Урсуну кытта таһаарбыт. Аны бу кинигэни мин семинарга бараар олорор кустовой семинарга таатталарга эһиэхэ. Оннуттан били эти курдук бэлэхтиибин куйаар ситиминэн диэххэ улуустааҕы библиотекаҕытыгар ааҕааччылар аахтыннар Үөһээ Бүлүүгэ маннык эмиэ Уйбаан Арыска диэн киһи баар этэ диэн биллиннэр эмиэ. Онутан Константин Анна Константиновна тириэрдиэн буоллаҕа дии. Бэлэхтиирбин аһан Үчүгэй баатык махтал баһыыбаларын интириэһинэй тэрээһин буолла. Сөп. Күндү дьэ бу бүгүҥҥү тэрээһиммит кыттыылаахтара өссө ким санаатын этиэн баҕарарый бука баалыста микрофону ыыттым куйаар ситиминэн ким хабарый? Томпоттон Елена Чэ, ааһа мин хабыым чэ. Елена Винокурова диэммин. Барыгытыгар бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтарыгар итии эҕэрдэ. Мин Томпо дьитэ хаһыакка общественнай корреспонденынан үлэлиибин. 35 сыл буолла уонна Лена Слепцова диэн псевдонимынан суруйабын. Бүгүҥҥү тэрээһинтэн олус элбэҕи биллим, иһиттим уонна бу тэрийбит дьоҥҥо барҕа махталбын тиэрдэбин. Редакторым эдэр кэскиллээх салайааччы Ирина Михайловна Бодорук эппитигэр аккаастаммаккабын, бу үлэм быыһыгар киирэн истэ олоробун. Бэйэм үөрэх эйгэтигэр үлэлиибин уонна куруук маннык кэпсэтиилэр наадалар. Кытыргалы хөрүйэр киһиэхэ кырдьык даҕаны кыра даҕаны туох инники хөрүйэргэр сүбэ-ама күүс эбэр санааны холобура үөскэтэр. Уонна бүгүҥҥү кэпсэтииттэн элбэҕи холобура ылынаммын, холобура бии хайыппытыгар ити кырдьаҕас саастаах аҕа табаарыстарбыт олохтон туорааннар инник политическай, социальнай ырытыылар тиийбэттэр. Ону сыыйа ол эстафетаны биһиги эдэр көлүөнэ ылар булахпыт. Онон оннук толкуй киирэн таҕыста. Холобура ити ырытыылартан социальнай темаларга холобура көһүөххэ сөп эбит диэн. Онно инникитин маннык көрсүһүүлэр ыытылла турдуннар. Хана кырдьык тыл үөрэхтээхтэрэ, суруналыыстар, тыл баайын өһүн, Этии тутулун бэккэ ырыталлар. Уонна кырдьык төрөөбүт тылбыт түмэтэ сүппэтин туһугар бары сурук турурунан үлэлиэхтээхпит. Өссө төгүл махтал көрсүөххэ диэри. Махтал эһиэхэ эмиэ. Салгыы ханнык улуус санаатын истэбитий? Мэҥэ Хаҥаластан эркээйилэр бааргыт да? Эркээйилэр аан бастакынан биһиэхэ сахалыы ыстатыйалары ыыппыттара. Алена Викторовнаҕа улахан махтал. Кини сүрдээх элбэх ыстатыйаны ыыппыта. Аан бастакынан. Уопсайынан ыстатыйаларбыт ахсааннарынан эттэхпинэ, адьас чуолкайын билбэтим гынан баран, һэттэ уонтан тахса уонча баар быһыылаах. Киһи барытын сатаан ситэн аахпат да курдук буолла. Кыратыттан, кыратыттан улаханыгар тиийэ. Уонна туох суруйбут дьоннор саастарын көрдөххө, мин оттон хоччо билбэппин гынан баран суруйбут темаларынан көрдөхпүнэ, тылларынан өстөрүнэн көрдөхпүнэ, саамай эдэрдэрэ, аҕыйах оскуола оҕото баар эрээри, саамай эдэрдэрэ түөрт тахсыбыттар диэн көрдүм. Онон суруйар киһи сааһа эмиэ орто саастан саҕаланар курдук. Онон биһиэхэ суруналыыстарга эдэр оҕолорбутун суруйарга, үөрэтэргэ биир саамай улахан сорук туругук диэн аатым. Сөп, ким эмит тыл этэр да? Сөп, чэ пока биллиэхтэригэр дылы бэйэм санаабын этэ олоруум. Биһиэхэ бу бириэмэ ирдэбилинэн сетевой издание диэн муус устар ыйтан биһиги салалтабыт Саха бэчээт государственнай автономнай тэрилтэ ыытыахтаах, олоххо киллэриэхтээх. Дьэ бу буолуо этэ мин ханыахпар ити WhatsApp тылларын гар утары биһиги дьиҥнээхтик уу хахалыы суруйан күөн көрсөрбүт уонна кыайыылаах тахсыахпытын наада. Ол курдук эмиэ түргэнник, тарҕаннык үлэлээммит баһыйыахпытын наада диэн биир соругу көрөн олоробун. Иккиһинэн былаана урукку сылларга, итиэҕи сиҥин сылларга редакцияҕа киирдэххэ, атын улуустар хаһыаттара барыта сытар буолааччылар. Онон атын улуус хаһыаттарын эмиэ киһи ааҕан, кинилэр хайдах үлэлииллэрин, туох вопростары көтөхпүттэрин киһи ааҕан, интэриэһиргээн опыт ылыыта диэн баар буолар этэ. Билигин кэлин ол сүтэн хаалла, инньэ гынан атын улуустар хаһыаттарын биһиги үчүгэйдик билбэппит. Ол итэҕэспитин туоратарга бу сетевой издание эмиэ улахан туһалаах буолсу диэн санаан олоробун. Тоҕо диэтэххэ, билигин ким барыта туһаныахтаах сетевой изданиетыгар баҕардыҥ даҕаны Уус Алдан хаһыатыгар Мүрү саһарҕатыгар тиийэҕин, баҕардыҥ даҕаны Эдьигээн сонуннарыгар тиийиэххин сөп. Ону ааһан сөбүлээн ааҕар сахалыы тыллаах бу чахчы ис дууһаҕынан киирэр ааптардар ыстатыйаларын ааҕыаххын баҕардаххына, баһаалыста эмиэ сөбүлээн ааҕар ааптардаргын эккирэтиэххин сөп курдук. Онон бары өттүнэн ити сүрдээх үчүгэй үлэ саҕаланаары турар. Онно биһи дьаһалтабыт улахан үлэни ыыта сылдьар диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна өссө ким эмит санаатын этиэн баҕарар баар да, баһаалыста микрофон ылыҥ эрэ. Сөп. Оччотугар биһиги түмүктүүргэ кэлэбит. Онно мин этиэхпин баҕарабын, бу бүгүҥҥү биһиги тэрээһиммитигэр көмөлөспүт Олег Гаврильевич Сидоровка, Евдокия Семеновна Иринцеева Огдоҕо, Оксана Прокопьевна Андросоваҕа уонна Маргарита Романовна Егороваҕа биһиги Иван Александрович Аргунов аатынан сахалартан бастакы социологическай наука докторын аатын сүгэр улуустааҕы кииннэммит библиотекабытын библиографа Тамара Дмитриевна Бочарукова, методиһа Тамара Дмитриевна Бочарукова уонна бу мин бэйэм редактордаабыт 2019 сыллаахха Платон Алексеевич Ойунский «Хроника факты события» диэн кинигэни оҥорбуппут. Бу кинигэбитигэр саҕаланыытыгар туох такири тылын бэйэм суруйбутум уонна Платон Алексеевич Ойунскай ийэтэ уонна аҕата хаһан ыал буолбут Миитэрэпкэлэриттэн саҕаламмыт бу сылынан хонугунан Былатыан Ойуунускай олоҕун барытын кэрэһэлиир уонна өссө кэлин кини аатынан государственнай бириэмийэ лауреаттарын ылбыт дьоннорбутун киллэрэн Платон Алексеевич аатын үйэтитиигэ туох тэрээһиннэр, туох ханнык памятниктар турбуттарын, олор автордара, скульптордара уонна Платон Алексеевич Ойуунускай сиэннэрэ, хос сиэннэрэ хаһан төрөөбүттэрэ бу 2019 сылга дылы барыта тиһиллэн киирдэ. Бу сүрдээх үчүгэй кинигэни мин ити бу тэрээһиҥҥэ көмөлөспүт биһиги ырытааччыларбытыгар бэлэхтиэхпин баҕарабын. Маны почтанан ыытыаҕым. Уонна бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ биһиэхэ бу биһиги улууспутугар бара туран улахан тэрээһин Алампаҕа анаммыт улахан тэрээһинник тиһилик биир эрэ чааһын быһыытынан киирэн турабыт. Ону иилээн-саҕалаан ыыппыттара уонна тэрийбиттэрэ биһиги улууспут баһылыгын солбуйааччы Изабелла Александровна Сивцева, норуот айымньытын дьиэтин дьаһалтата. Сөп. Уонна бу бүгүҥҥү ыстатыйалары ырытыыларын кэнниттэн мин бу маннык Платон Алексеевич Ойунский «Хроника. Факты. События» диэн кинигэбин бу тэрээһиммит саамай ытык кырдьаҕаһыгар Никифор Дмитриевич Тереховка, Эмээкигэ, Кэбээйигэ ыытыахпын баҕарабын. Сөп. Ити бастакыта. Иккис кинигэбин ыытыахпын баҕарабын. Бу таайдарын туһунан сүрдээх истиҥник ахтыы оҥорбут Чурапчыттан Вячеслав Ноговицыҥҥа ыытыахпын баҕарабын. Уонна Эркээйи хаһыаттан сурул кэлбит материалга киһи олох сахалыы ааҕан чахчы үчүгэй тыллары ааҕар аахтаххына дууһалыын байаҕын, санаалыын сылаанньыйаҕын. Оннук түгэни бэлэхтээбит Степан Марковка эмиэ биһиги кинигэбитин бэлэх ыыттахпыт буоллун. Сөп, маннык эһиэхэ этэн тураммын, мааҕын булбатах ыстатыйабын Эркээйи хаһыаттан кэлбит Тыл диэн дьол Филипп Охлопков ыстатыйатынан түмүктүөхпүн баҕарабын. Тыл диэн дьол диэн бу ыстатыйаҕа биһиэхэ суруналыыстарга олус наадалаах биир кыракый эрээри олох олус дириҥ толкуйу толкуйга түһэрэр уонна толкуйга наадыйар ыстатыйаны ааттааһын туһунан ыстатыйаҕа ыстатыйаны хайдах ааттыахха туһунан бу ыстатыйа баар тыл диэн дьол диэн ааттаах дьэ истиҥ эрэ Филипп Охлопков СССР суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ 2000 сыллаахха Саха сирэ хаһыакка бэчээттэммититтэн диэн мин эмиэ сонньуйдум тоҕо диэн бэлитиичэскэй өксүөн тыала-күүһэ үүрэн-түргэн аҕай туран быыбар буолуо дуо, буолумуо дуу диэн син балачча эттээх ыстатыйаны суруйан кэбистим. Ону Саха сирэ хаһыат бэчээттээбитин аахпытым, ыстатыйам төбөтүн «Быыбар буолуо дуо, буолумуна» диэн уларытан кэбиспиттэр. Быарга бэрдэрбит курдук олоро түстүм. Хайдах? диэн ыйытыы арахсыбакка элэҥнээтэ. Ол ыстатыйам аны Ил Түмэн хаһыакка таҕыста, онно төбөтө эмиэ дьоҕустук уларыйаахтаабыт. Аны быыбар буолуо дуу, буолумуо дуу диэн бэчээттэммит. Мин хаһыатчыт идэтигэр үөрэнэ сылдьан дойду үрдүнэн да биллэр-көстөр суруналыыс дьон ыстатыйа төбөтүн табыгастаахтык булуу дьыала аҥаара буолар диэн кэпсииллэрин тыал-куус кэриэтэ истэн эрэ кэбиһэр этим. Кэлин бэйэм эриллэн-мускуллан иһэн дьэ өйдөөбүтүм, чахчыта да оннук эбит. Ыстатыйаҕын табан саҕалаатыҥ да, аллаах ат арҕаһыгар олоро түспүт кэриэтэ сананаҕын. Ыстатыйам төбөтүн уһуннук толкуйдаан булбутум. Тэлэбиисэринэн, араадьыйанан, хаһыатынан саарбах соҕус быыбар ыытыллан эрэрин туһунан айдаан-сахсаан бөҕө үгэннээбит аҕай кэм этэ. Дьон-сэргэ чахчы мунаарбыта: «Бээ, бу быыбарбыт буолара дуу, суоҕа дуу?» диэн ыйытык элбэх киһини эрийбит буолуохтаах. Оннук кэмҥэ ааҕааччы болҕомтотун тардаары ыстатыйабын итинник төбөлөөтөҕүм дии. Хаһыаты илиитигэр ылбыт киһи бээрэ, кырдьык даҕаны, дьэ хайдах эбитий дии санаан ааҕан киирэн бардын диэн. Саха сирэ хаһыакка ыстатыйам төбөтүн тылы кытары кэмэ суох мөлүктэспит хаһыатчыт көннөрбүт быһыылаах диэн түмүккэ кэллим. Онтон Ил Түмэн хаһыакка үлэтин саҥа саҕалаан эрэр хаһыатчыт дуо, дуо диэн тылы э хаһыатчыт дуо диэн тылы дуу диэнинэн солбуйаахтаабыт быһыылаах. Көр, ити биир буква уларыйыыта эмиэ суолталаах ээ. Саха дуо диэни үксүгэр дорҕоонноохтук ыйытар буоллаҕына, туттар быһыылаах. Ол мунаарбыт суолуттан өссө эбии буккулуннаҕына, муннун анныгар эбэтэр саҥа таһаарбакка дуу диэн тылынан санаатын доҕуһуоллуоҕа. Мин ыстатыйам төбөтүгэр быыбар буолуо дуу, дуо диэн дорҕоонноохтук ыйытан иһэн, тута мунааран буолумуо дуу диэн ботугуруур кэриэтэ суруйдаҕым дии. Били ааҕааччы болҕомтотун тардаары. Бу тыл кыбытыытын репликаны баҕар суруйуом да суоҕа эбитэ буолуо. Оччотооҕу оттон үлэбэр иһиттим ини, истибэтим ини, аахтым ини, аахпатым ини. Ол эрээри эдэр суруналыыстарга төрөөбүт тылгытын сыа-сым курдук тутар, туттар буолуҥ диэн алгыс курдук санааны этээри, дьэ бу эмиэ ньоҕойдоһор кэриэтэ суруйан эрдэҕим. Тыл дорҕоонноох эрэ буолбатах, тыл өҥнөөх-дьүһүннээх, быһыылаах-таһаалаах, оннооҕор амтаннаах, тыл уһуктаах, кылааннаах. Тылынан киһини өтөрү түһэн кэбиһиэххэ сөп. Тыл биититтэн бука диэн сэрэнэр буолуҥ дуу. Быстах санааҕа баһыйтаран киһи барахсаны сырҕан баастаан үйэтин тухары эрэйгэ тэбиэххэ сөп. Мас ууһа хайа да бэйэлээх маһы сыа-сым курдук тутааччы. Мастан ону-маны чочуйара кини эрэйэ-муҥа буолбатах, мас кини дьоло. Онтон суруйар идэлээх киһи дьоло тыл. Тылтан аттаран санааҕын ситэрэ эттэххинэ, дьон-сэргэ сэҥээрэрин айдаххына, эгди буолаҕын. Уһуннук айаннаан тиийиэхтээх сиргэр дьэ тиийэн, сүгэһэргин түһэрэн чэпчээбит курдук сананаҕын. Кэһиигин түҥэтэн, дьоммун сэргэ, дьоҥҥун сэргэҕин үөрдэн, дьоҕустук дьолломмукка холоноҕун. Төрөөбүт төрүт тылбыт бараммат баайдаах байҕал. Холобура, бэлиитикэ түөрэккэй оҥочото көлөлөммүт эристиин мин таптыыр сахам тылын улуу байҕалыгар тугу да быраҕан умнан туран көҥүл умсаахтаан, баайыттан-дуолуттан сомсон кытылга таһааран, хоторон, дьоммун сэрбин, сэргэбин дуоһутар кыаҕым суоҕуттан хомойобун эрэ. Филипп Охлопко. Дьэ бу аҕыйах тыллаах ыстатыйа эрээри биһиэхэ олус наадалаах уонна олус дириҥ ис хоһоонноох ыстатыйа диэн сыаналаатым. Онон барҕа махтал буоллун бу ыстатыйалары суруйбут дьоҥҥо барыгытыгар уонна бука барыгытыгар бу тэрээһиҥҥэ кыттыбыккытыгар, көхтөөхтүк кыттыбыккытыгар махталбын тиэрдэбин. Биһиги улууспут дьаһалтатын аатыттан, норуот айымньытын дьиэтин аатыттан бу тэрээһиҥҥэ кыттыбыт бары бииргэ үлэлиир биир дойдулаахтарым ааттарыттан уонна өссө махталбын этиэм этэ бу тэрээһиҥҥэ көмөлөспүт биһиги Саха бэчээт тэрилтэбит салалтатыгар, чуолаан редакциялары кытта үлэлиир Александр Иванович Веревкиҥҥа уонна дьэ коллегаларбар барыгытыгар эрэдээктэрдэргэ. Бука бары этэҥҥэ буолун, дьоллоох буолун, доруобай буолун, санаабыппыт сайдан-сайдан сайыннаран иһиэххэйин, толкуйдаабыппытын барытын тобулан толорон иһиэххэйин, барыгытыгар дьолу-соргуну баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.